Thank you for tuning in, guys. Ki nou fer? Nou large direk? Vas-y, vas-y, moi je suis chaud, moi, comme d'hab. Allez, allons-y. Enfin, surtout aujourd'hui. Yo, tou dimoun, e bienveni dan to podcast, dernie laksion Monday Night Podcast. Ki pe dir, Shane? Wi. Non, manti, ale, ale, pa kapav fer sa, pa kapav fer sa. Je dresse mon micro toujours. Manti, expert attitude. Ki pozision, Brian? Atann, Shane dwa cheke si mikro marse bien, atann. Non, le micro est bon. Rice, rice, baby. C'est bon là? Ouais, c'est bon. Je t'entends clairement. Je commence. Ça va, ça va? Gagn enn kout dirikans. Eh, kan Céline m'envoie un message, mi dir, ah, ki pou manze twa? Et j'étais à deux doigts de dire diri fri, après, mi dir, non, laisse. Non, j'avais pas compris, hein. Mais c'est ça. Après, je me suis dit, letan ki mo al explik tou sa la, la, mi dir, laisse. Nou bizin rod enn bon title pou sa semenn la. Me pa rice, li bizin, ouais, rice. Diri, se zafer diri. Zafer diri. Ouais. Diri frer. Diri instantane. Diri frer. Dirikans. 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 Ouais, United manz dirikans. Enn viktoir, non, enn viktoir ki bizin selebre, me Non, definitivman, ti ka ninport kot sa. Ça pouvait être de l'autre côté. Ouais. Ça, e fasilman, mo ti trouv on va débattre dessus tout à l'heure. Me zot week-end bien pase, apar Oromi, sa, hein. Franchement, oui. Mais même ça, ça me dérange pas plus que ça. Parski mo pa kas latet kan mo perdi e to zwe koumsa, to konpran, kont enn, on va dire, enn ekip boukou pli rode ki twa, to bizin aksepte. E ofet, mo ti ena lespwar ki nou pou gagn match la. E ziska la 80e minit, c'était le cas. Apre, lerla, zafer la inn, to se, mo apel football osi, zafer la inn nek devir, devir dog kont twa. Me taler nou koz enn kou. Ouais. Oh là là. Met sa lot komanter la, frer, parski Bonsoir, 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 glise. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Mon, c'est Emmanuel. Non, franchement, bravo, bravo, Emmanuel. Ouais, vremem, mo tann dir, li'nn glise, li dan lakaz tou, depi London, l'Express, Manchester. Enfin, bref. Anyway, anyway. Enfin, on rentre dans le vif du sujet. On va passer un coup vite fait dessus. Vas-y, non, 5 vire 10 fini. Now, football. English Premier League. Chelsea ou Juste avant de passer sur Spurs, juste au cas où si zot gete, vendredi, c'était un événement en Premier League. C'est la première fois que Luton jouait en Premier League dans ce petit stade Kenilworth Road. Zot cheke kouma sa la ete. C'est mari. J'ai pas regardé, moi. C'était vendredi, ça. C'était vendredi soir. Contre West Ham. Ouais, total. Mais c'était nice. On dirait kan to get, kan bann la ti pe sante, to konn bann angle, "We are seeing you in the bath, we are seeing you in the bath, we are seeing you in the bath." On dirait, man, kan to dan away end, kan to mont leskalie, to kapav trouv literalement lakour dakote, to kapav trouv linz pe met sek, sa la. C'était mari zoli. Non, proper, like, English town stadium. Ouais, ouais, ouais. Ofet, fer sa panse, man, AFC Richmond. Ouais, exactement. Sa bis Tottenham, bis Chelsea, mais bon. Donc, AFC Richmond, qui est une fictional team, bien sûr, pour ceux qui gagnent peut-être la sous. Zot al rod AFC Richmond, hey. Ena FIFA an plis. Ena li, zame ou pa'nn zwe li, ou pa gagn bann rating. Ouais, je crois pas que tu peux l'avoir, to bizin unlock li, mo krwar. Non, non, mo krwar to ena li, si to al dan England, ouais, mo bizin check rest of the world, hein. Peut-être. Non, mo pa kone dan ki kategori. Parski mo pa tro zwe, enfin, friendly, sa la. Taler nou check li. Taler nou check li. Donc, yes, avan de pas sa, nou pas enn kou lor le premier top 8 ki a zwe, Tottenham kont Burnley. Score final, 2 buts à 5. Pourtant, Tottenham était mené 1-0, et puis tout de suite après, zot revini, zot met goal enn deryer lot. J'ai oublié ki met goal. Mo kone Maddison met goal. Son, li met trwa. Non, Son, li met trwa deza. Romero, li met enn, Romero, li met enn zoli goal. Et puis, tu as Maddison ki met enn lot zoli goal. Ouais. Tottenham, trankil, trankil, pe fer so ti larout. Ange Trankil, trankil, hein. Ange Postecoglou football is very nice. Et ça fait Ça marche bien. Ils sont très compatibles, je crois, les deux, avec les joueurs qui étaient présents, hein. Comment dire, l'équipe de Conte, avec sa nouvelle stratégie-là, ça marche très bien, j'ai l'impression. Ouais, ena mwins presion lor zot. Ki osi, osi. Ouais, zot pena okenn expectation, ofet, sa sezon la. Personn pa expect zot ariv okenn. Parski Kane inn ale sirtou. Ouais. Mo panse sa inn tir mari boukou presion. E osi sa anlev presion e dot zwer bizin step up, step up. Par exanp, sa match la, Richarlison pa'nn zwe. Yes. Li pa'nn koumans match la. E Son ki ti atakan, e sa marse, regard trwa gol de Son. Donk, mintnan, se a Son de, son premie gol de la kanpagn la. Se a li de step up, koumsi, akoz nou tou kone Kane pa la. E lekip mars bien, sa roul bien. Pa zis ke, se pa des actions individuelles konpare avan, on dirait Tottenham pe mal zwe. Kane pou tir zot, swa Kane, swa Son, swa le de ansam konbine, parski se enn des meilleurs joueurs en Premier League. Kulusevski. Ouais, Kulusevski mintnan. Me la, mintnan, tu vois, it's a proper team. Ils jouent un joli football. Non, apre, to ena enn milie terin ki ase inpresionan avek sa. E Bissouma, Bissouma osi, ki ena enn bon revin, mon Dieu. An tou ka, sa fer, to, li fer mwa pans, mo pa kone kouma pou exprim sa. Ti ena lepok kot Tottenham ti bon san et expected to be that good, to konpran? E se sa lepok la ki ti pe zwe bien, ki ti pe gagn so bann match ki li sipoze gagne, e ki kan to war zot Tottenham, ti, ayo, pou al zwe kont Tottenham la. To kone to pli for ki li, me still, li pou tir enn performans, souvan kont bann gran lekip, li pou tir enn performans. E la, mo santi Spurs, sa kalite Spurs la. Me avek de plis dexperyans, to konpran? Avek plis dexperyans ke tou sa bann lane kot, zisteman, li fight at the top flight, setadir li fran, parski kanmem Tottenham ti, at some point, dan final Ligue des Champions, li fer enn bon pozisionnman dan lalig. Se bann lepok avek Modric, Van der Vaart. Sa se zisteman avan. Bale, se zisteman avan. Oh, tu veux dire après, tu veux dire, se apre Bale, ofet. Apre Bale ki Tottenham vinn enn proper. An final la, kanmem, se enn proper Spurs team. Ouais, exactement. E enn ti enn proper Spurs team, de lefe ki zot mari bon, me zot osi, zot pa, zot pa sa pilie pou, on dirait, gagn koup dan soz, ouais. Non, me le problem osi, Pochettino amenn zot laba, apre zot met li deor, wi. Ouais, sa osi. What's the point, to konpran? Zot pa back li pou so bann transfer deza, e apre zot met li deor. Tottenham, so problem de kiltir. Tottenham, so problem, se le board osi, inpe a la United. Anfin, se pa le board, se enn personn an partikilie. Anfin, se pa pir ki United, me definitivman, definitivman. Se Daniel Levy, akoz boukou, boukou dimoun, Amanis pe dir, Pedro Porro, si on top, si on top, sa, si inn fer li la. Wi, ouais, enn zoli gol a la Kane. Definitivman, Pedro Porro, se enn bann zwer ki mari inpresionan, sa sezon la, an tou ka. Le gol de Romero, ouais. Non, Pedro Porro, pou mwa, ouais. Fransman, li rant net dan sa lekip Tottenham la, e vwala, kwa. Pena okenn komanter kapav dir plis ki sa, mam la, zis, e la, li, se enn zwer ki zot bizin, ofet. Me apre, regard, zot inn fer bann bon asa, e bann zwer ki mo pa tro, mo pa kone, Vicario, goalie Spurs, inn fer de parad ladan. Il est bon. J'ai pas vu au pied. Mo pa koz zot manti, mo pa'nn tro get, parski dan sa match, trwa, se ti a 6 er sa. Ti ena trwa gran match, il y avait Newcastle, anfin, trwa gros ekip ki zwe. Liverpool ti pe zwe an mem tan, City. Mo ti pe get City, le gol rush, mo ti pe get bann aksion. Liverpool, se landime. Pardon? Liverpool, landime. Liverpool, se landime. Chelsea, mo Liverpool, Chelsea. Chelsea, sorry. E bann ti laksion ki bann la ti pe koupe, ti pe monte. C'était Vicario, c'était Maddison, c'était des jolies actions, boul lor poto, et cetera. Gol Romero, pa kone kot linn sorti. Donk, se enn ekip an rodaz, me on dirait bien huilé, allons dire. E, me bon, it's still early days. C'est sûr. Comme tous les pundits sont en train de dire, it's Spurs. Defwa, zot koumans bien, apre, pa defwa, souvan. Souvan. Donk, le mem dialog la apre aplike. Souvan, defwa. Ouais. Mais malgré, là, on peut dire, ils ont pas joué contre une grande équipe, à part United, mais this was, pour moi, c'était plus un... Je pense que la victoire contre United les a fait beaucoup de bien. Oui. Ça, c'est sûr et certain, mais like you said, je veux dire, c'est pas les grandes équipes, sauf United. United a fait en tout cas une mauvaise commencement de saison. Mwa, mo panse United mal zwe sa match la. Définitivement, li mal zwe sa match la, plus que les autres matchs, on va dire. Et ce qui fait que voilà, mais ça a aidé Tottenham à un point tel que, non, mais je comprends qu'ils sont capables de battre n'importe quelle équipe. Mem san Kane. Mem san Kane. Donk, mo panse sa fer enn mari diferans. E Burnley, pou la desepsion, inpe. Mwa, mo ti pou al fini dan 0 pwin. Parski, voilà, pou enn ekip ki gagn 100 pwin an Championship, donk sa te mont le nivo, lekar de nivo ant Premier League e Championship. Pourtan, li ti pe hype inpe, ouais, moi, j'étais la première personne à dire, ouais, Burnley pou reste en Premier League sa sezon. Et quand tu les regardes jouer, tu vois pas, enfin, mo pa'nn get Burnley lane dernie osi. Se pa pou, mo pa pou fer mo gran exper. C'est pas le Burnley de l'année dernière. Ouais, c'est pas. Et des saisons précédentes. Mais je sais que Burnley est réputé pour jouer un joli football parce que Pep so lanprint lor Vincent Kompany. Et pour faire 100 points aussi, tu dois être bon. Mais là, pour sortir 100 points, 0 point. Peut-être tu sens justement la différence des niveaux et un football, disons, apel li football champagne, ki seki Pep zwe, ki Kompany, mo panse. Peut-être dans la Championship ki enn la ligue un peu plus, still very roots English football type. Kick and rush, comme tu disais, exactement. Ouais. Enfin, c'est plus kick and rush as such, mais comment dire ça, to santi ki, touzour l'ADN. Ben, na pa zwe, ouais, na sa l'ADN anglais, pure souche et qui voilà quoi. Que peut-être c'est pour ça que ces équipes-là, kan zot zwe sa laba, zot metrize, lezot ekip pa pe kapav zwe kont zot, me kan zot mont dan Premier League, se enn football ki to abitie zwe kont sa. Donk, kapav li bizin zisteman trouv bann ti zafer e koumans zwe petet kouma enn Burnley, ki koumans defann inpe plis, ki koumans, to konpran? Me si kan zot zwe sa football la, li expoz zot, me sof ki mo pa krwar zot ena le nivo pou resi tini enn ekip ki deza an plas, ki deza an plas, ki inn zwe Premier League pandan, je sais pas combien de saisons, ki zwe kont City in and out, inn zwe kont Liverpool. Se pa Burnley ki va fer per. E zordi, to ena Brighton ki kapav perform sa football la. Donc voilà, définitivement, ça c'est pour Burnley, c'est un peu dommage, et mo espere. Après, c'est Vincent Kompany aussi qui est à la tête. C'est un peu un manque d'expérience aussi en tant que coach. Que deux équipes la entraîné, je crois, Genk, ouais, il était en Belgique avant. Anderlecht, ouais. Anderlecht, après, il a repris Burnley. Il a fait deux, Anderlecht, Anderlecht, li ti zwe ek antrener. Zwe, antrener. Ouais, ouais, c'est vrai ça. C'est vrai ça. Anderlecht, ti zwe ek antrener. Zot tou ki pe komant lor match Arsenal ek United, nou pas lor zot komanter kan nou ariv lor Il y a beaucoup. Non, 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 il y a deux, trois qui viennent, mais juste, tant zot panse, nou pe ignore. Non, non, nou pa pe ignore, nou pe gard komanter la. Merci beaucoup, Shane, to pe Merci, Shane, de modérer. Donc, ouais, donc, happy fans, les fans de Tottenham doivent être contents. Burnley pena Premier League quality player. C'est vrai, en plus. Exactement, seki nou pe dir. Mo, Amani, to kapav konfirme mwa, mo pa kone si Gudmundsson ankor dan sa lekip Burnley la. C'était le seul joueur Burnley, mo krwar, mo Me li mem pa sa, to, parski to kapav dir, get par exanp, enn lane Sheffield ti monte, ti pe zwe mari bien. Kisannla? Sheffield, Sheffield. Ouais. Sheffield ti monte, ti pe zwe mari bien. Apre, to gagn Spurs ki monte, kouma sa apel? Luton. Brentford, inn monte, inn zwe mari bien. Lane dernier. Se sa, ouais. Lane avan, ouais. Sheffield inn monte, inn zwe enn sezon bien, inn reste, apre lot sezon, inn redesann. Bon, si to rapel. Ouais, Sheffield. Non, Forest ki ti, so premie sezon, Forest ete korek, non? Non. Forest osi, non. Tu veux dire l'année dernière? Non, tu veux dire Non, non, mais comme si, kan li ti fek monte, tu veux dire saison dernière? Saison dernière. Non, mais la mem. Ouais. To konpran, me Sheffield osi ti fer enn zafer koumsa, ti ena bann zwer kouma Charlie Adam, sa la? Oubien je suis parti trop loin, là. Ouais, ti ena enn de defanser ki ti pe perform mari bien dan lekip la e ki ti pe amenn pwin tou le semenn. Mwa, mo rapel Burnley ti koumsa enn lepok. Mwa, mo rapel li parski fantasy, hein, parski Basham, Basham? Basham, sa ki ete. Enfin, bref, ale, pa fer nanye. Mais le débat, c'est que mwa, mo panse definitivman, Ah, Avanish pe dir mwa. Sa se pou Arsenal, sa. Ouais, mersi Avanish. Donk, sel zwer Premier League mo rapel, Avanish, sete Gudmundsson dan lekip Burnley. E li ankor laba. Ekout, kantite transfer enn ekip kapav fer, nou get Nottingham Forest la, kantite transfer ki zot fer. Se vre ki zot pa'nn desann, se vre, me pa ve dir ki zot ti pe zwe mari football. Mais le but, c'est de rester en Premier League. Donc, la stratégie, en gros, inn marse. Ouais. Me eski Burnley pou kapav depans seki Nottingham Forest inn depanse, mo pa kone. On va guetter. Non, me la, se fini. De toute façon, nou bizin atann zanvie mem pou li kapav fer sa, parski la saison des transferts est clos. Pauvre fan Chelsea. Et sur cette clôture, on va passer sur Chelsea. On passe à Chelsea. On passe à Chelsea. Chelsea, car c'est les fans de Chelsea qui ont célébré plus de Here we go que de points en Premier League. Excusez-moi, c'était Here we go, guys. Here we go, guys. Enzo Fernandez to Chelsea is a done deal. Donc, ouais, surprise. Est-ce que c'est une surprise maintenant ? Pour moi, oui. Un petit peu quand même. Un petit peu quand même, parski ti ena kan mem enn, ti ena boukou zafer ki pozitif dan football Chelsea. Sof le finish. Enn semenn, to gagn Sterling ki on fire, e sa semenn la, to pa trouv li. Se lekip an antie ki te... Exactement, lekip la nek shut down, donk mo pa tro kone keski va pa. Apar Gallagher, mon chouchou. Le chouchou de Selwyn depuis 2 ans. Depi 2 an, e depi 2 an, mo pe swiv sa seval la. To'nn zwe Football Manager, twa. Non, se, bon. Ya, PS5, koumansman. Mo pa ti zwe Football Manager, mo ti zwe Vin Manager. Ouais, mo ti pou redres sa United la. Sorry, je sais, on est passé Chelsea, mais juste pour Tottenham, Tottenham, inn aste, en parlant de Forest, justement. Forest, ena enn atakan, Brennan Johnson, un truc comme ça. Le joueur est parti à Tottenham. Tottenham maintenant. Ouais. Apparemment, it's a very good prospect. Ok, ok. Franchement, je l'ai pas vu jouer, je sais pas. Franchement, he's good. He's good. He's good. Very good. Bon achat de côté. Donc, ouais, pour le prix, c'est surtout pour le prix que c'est mari intéressant, je l'ai pas vu jouer. Parce que je crois que c'est 35 ou 40 millions. C'est un joueur qui est formé là-bas même en plus. Donc, Jackson is the real imposter. Mam la, mo fer li konfians, mo start li dan mo FPL zis pou li rat enn kle okazion devan poto. Non, me ti pe, mari rate sa, man. Ouais, to pe koze, mo osi, mo ena li dan mo FPL, e mo ti pe dir sa taler la, Shane, li ti fer enn mari bon début de saison. Enfin, mem pa début de saison, pré-saison plutôt. Enn mari bon pré-saison, e mo trouv boukou pozitif dan so fason zwe, so plasman, so fizik. Li tre prezan fizikman, me dès que things got serious, li pa'nn fer mem zafer, li pa, an tou ka, pou linstan, ziska prezan, li dan linkapasite li met enn sel gol. La, se lor enn penalti, sa. Me kouma nou ti pe koze, so pozisionnman korek, so bann mouvman, ok, me li pa pe kav find the Inpe Juan Nunez, kouma dir. Ouais, ouais, ouais. To ena boukou de soz, to trouv boukou de soz pozitif. Ouais. Me si, non, me li la pou met gol, li pa met gol. C'est vraiment dommage parce que Nkunku ki devait être attaquant là, il est blessé. Et il s'est blessé, ouais. Mais c'est peut-être ça aussi. Maintenant, tu fais moi rappeler ça. C'est peut-être parce que kan pré-saison, li ek Nkunku ti pe zwe mari bien ansam. Ti pe zwe mari bien ansam. E la, mo bliye, telman Chelsea inn fer signing, ki mo bliye ki Nkunku dan lekip, an fet. Donk, petet pou linstan, tir li dan to fantasy, e answit, ti kone sa. E answit, zisteman, be, mwa, mo'nn perdi mo fil. E ouais, kan so Nkunku retourne, be, lerla nou remet li. An tou ka, sa semenn la, mo krwar mo pe tir li, mwa, Panish. E Didier, for sale in my FPL, grosse déception. FPL, an tou ka, mo panse li enn gro desepsion an term de so performans lor terin. Se vre ke kont Nottingham Forest, se lekip an elmem ki ti tonbe. Me mo panse Enzo lor terin, li fer enn sertenn diferans, li ena enn prezans. Enzo est le seul joueur qui Ah, apar Gallagher. Ale, mo met Gallagher ladan. Parski, apar sa, Caicedo, je sais, tu dois te régaler avec ça, le fait que... Non, mais c'est parce que... Non. Non, je me régale pour l'instant, mais mo kone at some point, il va pick up. Lekip la pou repick up, Caicedo pou rekoumans kouma zwe so nivo Brighton. E to pa kone, man, parski se bann zwer ki zot ena enn gro presion kanmem, lor zot. Ouais, ouais. Pli gro transfer dan la Premier League. Ouais. Donk, pou dir twa, a ki pwin to gagn Ronaldo ki kout mwin ser ki li, to gagn Bale ki kout mwin ser ki li, to gagn Van Persie ki kout mwin ser ki li. Ouais, tu vois, je pense different time Different time. Different time. Definitivman, me still, to ena Pou fer lavoka di diab osi, li la pa zwe pli pre, to konpran? Ouais, li la pa zwe avan sa, anfin, avan le match ki la koumanse avek Chelsea, li pa ti pe zwe konbien, 6 mwa? Mo si li fer training, li ti blese. Apre, kan ti ena sa bann zistwar transfer la, li pa'nn zwe. Ouais. Donk, ti as sa. Big up Lavia ki a 20 an deza a la retret a Chelsea. Pa inabitiel pou bann zwer ki si Chelsea. Mem, mo pa kone si li zwe. Non, li la pa ankor zwe. Li la pa ankor zwe. What's the point of buying a player? Li pa pre fizikman. Non, bon, Chelsea pa pre, an tou ka. Chelsea, ouais, comme je parlais avec un pote dans le week-end, Chelsea, c'est pas cette saison, hein, qu'ils vont, comme on dit, c'est pas sa saison, hein, li pou vinn champion comme li abitie fer a sa top 8 apre. Eh, franchement, mo pa kone. Mo touzour mefie li. Sceptique. Tu te méfies. Ariv lamwatie sezon, mo mefie li, mwa, mo mefie li. Pas du tout. Pas que pas du tout. Like, I don't feel it's, ils sont aussi forts que si Nkunku était là, oui. Là, j'aurais été dire oui. Mais il va revenir. Enfin, allons parler de Chelsea même, parce que, enfin, ils ont Cole Palmer maintenant de City. Oh, inn sign laba? Ouais. Non. Oui. Demann sa. Mo'nn rate sa. Cole Palmer. Pa souri sa, dalo ki ankor ti pe glise dan lekol. Sa, Oliver, man, abuse. Non, mo krwar, Oliver, ouais, quelle équipe, li? United, United. Fan United, an plis. E donk, donk, non, non, ouais, ti mam la inn kriye tou. Mo krwar, kouma li glise. An fet, kan, ti mari komik, mo kone nou sot du coq à la souris, me dalo, kouma dir, inn glise. An mem tan, so latet, so lame inn fini al lor so latet. Li dir, ayo, man. Ayo, man. Ayo. Glise, gol la rantre, mo trouve, li met so latet anba. Ouais, ouais. Non, fransman, e deza, kouma dir, mo pa kontan li an se moman la. Ah, il joue out of position aussi. Ouais, mais même à droite, il était pas fort. Ouais, Wan-Bissaka, cette saison, on va reparler de ça de toute façon. Nou pral vit, vit la. Juste, ouais, Chelsea a signé Cole Palmer. On est connu. Cole Palmer, ki li zwe, hein? City. City, c'est lui qui avait mis goal contre Arsenal pour la Coupe des Confédérations, on va dire. Ah, ok, ok, ok. Coupe Community Shield, sorry. Ouais, ouais, ouais. Donc, jeunesse comme ça, oui, oui, je me rappelle de ça. City, donc, ça fait... Écoute, si City inn les li ale, mo panse Pep pa'nn trouv kouma li kapav servi le club as such. E bizar, selman, like, mais ouais, allez, la, dans cette, allez, tu laisses partir. Mais selman, get match City, nou pas, e get sa, nou fer tranzision la, direk, nou pas o City. Allons chez City. Kot, zisteman, to gagn sa bann zwer la, sa bann zenes la ki inn rantre an deziem period pou City, ki direk montre twa ki Pep so depth, mem so lakademi, kanmem pe prodwir, e ki, voilà, quoi, li pa per pou les enn Cole Palmer ale, ki to ti panse ki, voilà, quoi, ce sera the next, pa next big thing, mais the next team player ki forme a City e ki pe zwe dan lekip la, me parski la match 6 er la, mo'nn get City, mwa. An mem tan, kan so goal rush, kan bann gol rantre, kom multiplex, bann la baskil lor bann lezot zafer. City a koumans avek enn ekip ase for, lekip tip, Ruben Dias, et cetera. Epi, bon, apar hat-trick Haaland, Charles ki a mis gol, kouma sa apel? Alvarez. Julian Alvarez e Ake. Ake, latet, sa, on va débattre encore. Ouais, sa, enn lot deba ankor la. Est-ce que c'est offside ou pas? Pour moi, c'est offside. C'est offside. Mais après, une des raisons pourquoi l'arbitre n'a pas donné, c'est parce que ça, c'est parti cheval. Long ou, je me rappelle pas qui a mis la tête, hein. Allons dire Rodri. Rodri met la, premie latet la. Akanji devan, non, Ake, sorry. Ake ki met latet la. Akanji devan le goal. Il est offside, en fait. Il est offside. Akanji est offside. Mais kan le pozision de Leno, Leno mem sa, Fulham sa, ouais. Pozision Leno, kan li voi latet de Ake, la vue n'est pas, il voit que c'est une tête de Ake, il voit la direction que le ballon prend. Donc, il est parti côté droit. Ouais. Après, Akanji est sur son chemin, est sur son champ de vision, allons dire. Akanji inn lese. Donc, enfin, c'est oui et non, mais pour moi, c'est offside. Sur son champ de vision, li pa vreman sa, parski li, an fet, li lot kote. Mwa, mo trouv ki soz mari lwin lor laksion la, ki Leno mari lwin lor laksion la. Me le sel trik ki pe inflianse sa, se le mouvman ki Akanji fer. Ouais, li lev so lipie. Du moment où tu bouges tes pieds, tu, ouais, exactement. Parce qu'il y a une tu bouscules goal la, au fait. Après, j'ai pas regardé ce replay la. Mo pa'nn get li. Ouais, on a vu. Ouais, mo ena mari dous. Parce que si tu regardes depuis le derrière goal, comme tu as bien dit, sa mouvman lipie, il faut voir vraiment dans le geste, est-ce que Akanji se lev so lipie pou pa tous li, parski li kone li offside. To kone kan to pe rod evit boul la, to fer koumsa. Ouais, ouais, ouais. C'est ce qu'il fait, au fait, exactement. Si li ti... Personal opinion, Doku is the next Pepe. Li pa'nn inpresionn mwa, vi ki City ti ena bann player kom Mahrez, Sterling dan lepase. Avanish, mwa, mo pou kontredir twa, enfin, pa kontredir, me mwa, mo'nn bien apresie so antre, Doku. Li fer mwa pans inpe, kapav to pou disagree ek mwa, me li fer mwa pans inpe Sterling, lepok ki ti pe zwe City, setadir lor sa kote drwat la. De, trwa ti zes, mo panse inn res lor terin inpe pli lontan ki ti bizin reste, parski a la fin, to trouve li ti pe esoufle. Fatige. Mais il a bien joué. Pour moi, hein, il a pas fait grand zafer osi, mais il a fait juste enough. Ouais, me mo panse seki interesan ek sa zwer la, li pa enn zwer sirkote ou mediatize as such. Ouais. E donk, li pou ena boukou mwins presion. E dan enn lekip ki ena boukou lezot star, bann la so focus pou inpe mwins lor li, e petet li pou kapav amenn sa ti kontribision a drwat, enn ti kontribision, kouma dir, inpe plis ki enn Mahrez ki ti tre mediatize parski li gagn lalig, li fer sesi, e souvan ti ena bann polemik otour de li parski li pa zwe, li pa perform, li rat penalti ou kwa ke se swa. Donk, petet inpe mwins presion parski li ena mwins responsabilite osi, mo pa krwar li pou tap kou fran, penalti, korner ou kwa ke se swa, me li pou ena enn rol sinp. Zwe dan so drwat, kre lespas, kre lokazion, santre boul, e poukwa pa met enn De Gaulle ankor. Donk, attendons de voir pour lui, mo pa anvi tro, kouma dir, met presion e tir bann desizion, fer pran bann, anfin, bann konklizion ativ, on va dir, ouais. C'est son premier match aussi. Pour revenir sur ce goal Akanji, enfin, goal de Ake, dans post-match interview, on a demandé à Haaland, what do you make of the goal qu'ils ont, your performance? Li la di, I believe the third goal ou the first goal. Second goal. Second goal is offside. I would be gutted if I was a Fulham player, but anyway, it's football. Donk, li pe rien dir plis ki sa. E se oze. Mwa, se bien ki li onet, parski oze pa oze, at the end of the day, inn fini donn gol. Tu peux pas retirer le goal, ouais. Again, enn lot erer de larbitraz. Again. Alor ki ena VAR, alor ki ena tou. Ouais, tu as... Non, me larbit ti arete, ha? Li ti arete sa lor replay? Non, c'était VAR, VAR, VAR room, VAR room, ki li a di. Sur Showmax, Schmeichel pe ti pe mari ti manze sa lot larbit, lor Showmax sa la. Non, moi, ouais, sur United la, moi, j'ai regardé avec Mike Dean, Mike Dean ti dan gradin. Taler nou pas lor sa. Mike Dean. Pou City, ouais, c'est tout. Hat-trick ankor. Enfin, straight, oui, hat-trick de Haaland, hat-trick de Haaland. Rat penalti enn semenn, lot semenn li met enn penalti, pi se enn hat-trick, donk. Ouais, donc c'est... Another day in the office. Mais ce que j'aimais avec City, je sais pas si... Non, li pa afekte li mantalman, tou. Li rate laba, pa fer, non, li ti met gol apre, selman dan match la. Li met gol apre. Me li rat penalti, li pa kas latet, korek, pa kas latet. Mais le match, Guardiola, li te pa la ankor, ankor blese. Haaland a été honnête, définitivement. Erreur d'arbitrage, VAR was a joke. Dakor ek twa, Didier. Ouais, VAR is good and bad at the same time. On va voir ça dans Arsenal United taler. Fer enn emision spesial kot VAR podcast. Ouais, nou fer tou bann erer VAR la, nou met nou lopinion, kouma nou kapav... Comment on peut régler ça? Allez, write it down. Let him cook. Se pou overcook sa, man. Donc ouais, Haaland, triplé, PFA Player of the Year, UEFA Men's Player of the Year et Ballon d'Or. Qu'est-ce que vous en pensez, vous, les internautes? Ballon d'Or? Avec Lionel Messi ki gagn Coupe du Monde, j'y crois pas. Ouais, difisil. Mo pou donn sa Messi. Messi bien amize dan Lamerik, mo get sa bann pas li pe fer la, bann defanser la. C'est pas le même niveau du tout, du tout, du tout. MLS est plus faible que Saudi, je pense aussi, hein. Mo gagn linpresion. Ouais, je peux pas... Non, mais Saudi, maintenant, le nombre de joueurs. Putain, il fait ce qu'il veut, t'as. Ouais, mais aussi, toultan dan bann tip zwe la, kouma... Non, après, Messi, c'est le talent pur. Ouais, donc, konpare Ronaldo, Messi, c'est ça, Ronaldo, li plis travayer, li plis le kote fizik ki ed li boukou. Et je pense que c'est à cause de ça, ouais. Li koumans a vieillir, donc so fizik ena enn limit. Ouais. Par contre, le talent. Et encore là. To kapav ninport ki, e sirtou ki to reduce the pace of a game. Ouais. Donk, pou li la, li, kouma dir, li at his prime at Barcelona. Ouais. Ouais. C'est comme si tu crois qu'à Barcelone, li, Busquets, Alba, non, sa mem, sa mem. Donk, pou te dir, pou li, le foot la, li pe al mari dousman. Donk, zis Suarez. Mam lager letan, Mo imazinn Alba, Busquets avek Messi, pe asize pe bwar enn labier, ti, "Hey, Tony, man. Me le match la, nou al Miami, nou al kas enn yenn laba. Nou al amize trankil." Zot tou le de dir, "Ouais, ouais." Non, an plis, li so Miami, donk ena enn life ase jet set, ase, to pe dir sa. Ena enn foto, mo krwar lor Instagram, bann fer enn meme lor sa. Ti ena enn, mo krwar lane dernie. Li, anfin, Busquets, Messi, Alba, ti al manze ansam ek zot bann konpagn. Enn boug inn al retras sa, e bann, li met enn foto andeor restoran. Enn boug inn mete, "This is the day they decided to go to Inter Miami." Eh, kapav, ta kapav. Peut-être, je sais pas. Bon, zis Suarez laba. VAR podcast. VAR podcast, ale. Ale, nou travay lor sa, nou get enn kou. E vremem, mo spektak laba, ouais, zot tou pe get li. Sirtou DJ Stung, ouais, ofet, biento, mo krwar bann la pou al zis pa Las Vegas pou enn show. Inter Miami, Las Vegas show. Si to get gol Alba, DJ, mo krwar si to get gol Alba dan sa match Inter Miami la, Messi zis pran le balon, trouv enn ti pas defanser. Zot tou bann lalign defans. Hein? Non, mais ils sont quand même pas habitués à Ouais, ce rythme-là, peut-être. Sa nivo la. Même pas ce rythme-là, mais la vision de Messi est quand même très bonne. Ouais. Donc, imagine-toi, tu es un défenseur ki pa konn plas li, pa konn, et surtout les coachs de là-bas, kapav zot pa kone kouma pou gérer Messi. Toultan, ça a été le problème de tous les coachs qui va jouer contre Barcelone. Ouais. Bizin, e kouma pou fer Messi pe zwe laba la? Pi laba, mo krwar, zot pa ti kone Messi osi bon ki sa. Osi bon ki sa. Ou Messi ti existe at some point, e apre, eh, me kisannla sa Messi la? Oh, eh, tousala li gagne. Waw, super. La, zot tou koumans met mayo Messi, tousala. E ouais, pa touzour, ouais, non. Mo krwar bann lekip e bann antrener pe koumans regrete ki zot inn amenn Messi, parski zot tou inn kotize pou amenn Messi. Messi koul tou lekip. Non, zot tou gagnan, zot tou gagnan. Non, parce que y a pas de relégation ni de promotion là-bas. Foot. Passe ton équipe, Shane. Liverpool. Liverpool. Match dimanche, eski, d'après rumeur, Messi. Zot pa panse City gagn group fasil tou letan dan Champions League? Oui. Mais écoute, c'est ça aussi, quand tu es premier dans ta poule, li sipoze ariv sa stad la. Et c'est vrai aussi, peut-être ki City, sa fer li gagn certaines facilités, ou pas, mo pa kone. Fasil ou pa fasil dan zot group, zot kan mem, tou zot knockout phase, normalman, c'est des équipes assez dures. Zot pa ti pe pas demi ou, non, kar sa. Toultan zot ti pe gagn bate lor kar. Avan. Avan. Sa, c'était avant. Apre, kan zot koumans pase, sa, c'était avant. Zot ti pe bat tou bann gro lekip. Ouais, toultan, toultan. Seki bizar. Zot ti pe gagn beze kont bann lekip inpe medium. Ouais. Me bann gro lekip, zot ti pe show up. Mais anyway, mo pa krwar ki to kav mingle with vraiment le Apre, lane dernier, lor bout Liverpool United, sa, ti sa, sa? Pa kone. Ti rate, ouais, ti rate. Ti mal pran boul, enn zafer, ouais, ouais, ti rate. Ki afer? Si to rapel, lane dernier, ti rate. Lor tiraz, tiraz o sor. Non, zot ti pran lot boul, enn zafer koumsa, ouais, ouais, zot ti bizin refer lerla. Ouais, lerla United ti gagn enn, zot pli dan pins, zot ti bat Séville, enn zafer koumsa, mem biye. Mo krwar, mo krwar. Ouais. Eh, zot ki ramas, nou ti gagn spa Porto, mo pa rapel. Zot ki ramas sa rimer, not Liverpool. Ki sa fer? Done bann meme kan zot fer boul tiraz la. Ouais, ouais, not Arsenal. Ouais, me sakenn so tour, sakenn, sakenn so tour. Ouais. Me Arsenal, li gagn enn group plis ki korek, hein, pou se retour an Premier League. Alor ki fer to pou tap Bayern? Se Arsenal, sa, so bann lasans, huitième de finale, li pou al tap kont Bayern, Harry Kane pou met gol. Pa neseser. Anfin, mo pa kone, anyway, me Arsenal, li gagn enn group ase sinp pou son retour, e sirtou dan le sapo ki ti ete, li ti ena enn gro sans bat dan enn group ase konplike. United mem, li gagn Bayern dan so. Newcastle, par kont. Newcastle. Newcastle, par kont, so group. Ki ankor, Newcastle, se Milan, Milan, PSG. PSG e Si, ouais, exactement. Avanis pe dir sa, group de Newcastle. Ouais, mo krwar Dortmund. Me, non, pa Dortmund. Mo krwar Dortmund, si mo pa tronpe. C'était groupe F, si mo pa tronpe. D'après rumeur, Messi champion. Non, Messi coach. Peut-être. Ouais, Avanis pe dir group Newcastle, fire. Fire, ouais. C'est exactement ça. Anyways. Donc, yes, Liverpool, kan nou ave fer prédiction semaine dernière, mo ti dir, ça aurait été, ça veut dire, te gagn Paris, Dortmund, Milan, Newcastle. Dortmund. Ouais. Tou bann match fire la, non? Ouais, ouais. C'est incroyable, ça. Newcastle repran inpe so nivo parski zot ena inpe down la. Si to gagn group B, Arsenal kot Séville, Arsenal, PSV, Lens, pou mwa, mo trouv li enn group plis ki korek. Ruud van Nistelrooy. Li ankor antrener, wi. Non, li ti kite. Li kite. To gagn Bayern, United, Copenhague, Galatasaray dan group A. E City, Leipzig, Creventon e Young Boys. Donc, Sigurdsson, so li. Donc, ouais, pou le kou, City gagn enn group mari fasil. Se fasil. Ouais, ti ena enn komanter mo'nn trouve la, nou pa'nn pas lor la. Ki sa ti, hein? Non, ti sa, sa? Si li laba, li ti laba. Non, group Newcastle, fire e, ah, d'après rumeur, ok, to fek dir sa, sorry, Messi, excuse-moi, Brian, no problem. Donc, ouais, kan nou ave fer prédiction semaine dernière, mo ti dir ça aurait été un match serré, mais Liverpool win. Ben, finalement, c'était une balade de Liverpool avec face à Szoboszlai. Aston Villa ki ti Ouais, prometteur. Apre, enn sel kou, Szoboszlai met gol. Ki ti met gol, ki ti met gol, own goal de Matty Cash sur une action de Nunez. Donn li Nunez, la. Nunez, klat sa premier poteau, et puis tu as Mo Salah, ki a mark le trwaziem gol. Dan so malsans, li lasans. Ouais. E voilà. So stats pa bon, me li kre zafer la. Kouma bizin, parski li tap lor poto ase for pou ki Cash pa kav fer nanye. Ouais, Cash la fer enn bon match an plis. Me an vre, ouais, li random net. Mo pa, j'ai rien retiré depuis. Enfin, mo'nn get match la san André vreman et konsantre sur la performance, et cetera. Toi, tu as dû regarder plus avec un œil fan. Je tire aucune conclusion de ce match-là. Genre, Liverpool did their job, was what they were supposed to do, and they did really well. C'est ce que je tire de ça, de ce match-là. On n'a pas fait un super match non plus. Aston Villa a eu quelques occasions ki ti kav retourn enn gol, mais ouais. Pour nous, le midfield a très bien marché. La défense remaniée, comment tu as trouvé ? La défense était OK. Parce qu'il y avait pas Van Dijk. Gomez, finn enn ti kek, ena enn boul. Ouais, à droite, là. Pa pe kone mem kot li pe pas deryer, li pe bien ratrape, se bon. Ouais. Bann-la bien ratrape, epi Alisson deryer. Après, tu as Trent Alexander-Arnold, li pe depoz sa bann boul la, kaviar net lor tou bann atakan. Ouais, c'était OK, mais une équipe plus forte, nou ti pou plis ramase. Fantasy. Mais au niveau midfield, que j'étais plus happy de ce match-là. Au niveau midfield, qu'est-ce qui a été changé dans le midfield ? Le retour, Endo ne jouait pas, le retour de Mac Allister. Mac Allister, Szoboszlai. Endo. Non, ouais, moi, je pense à Henderson. Non, non, quand tu dis Endo, je dis tu avais Endo ici. Endo ne jouait pas. Tu avais Curtis Jones. Curtis Jones est assez dynamique. Oh, Elliott aussi a fait une bonne entrée. Ouais, il est rentré après. Mais Curtis Jones, il bouge beaucoup. Li enn zwer ki koumadir, li anvi boul, li vini, mem li pa pou fer bel, bel aksion, me li pou vini, li pou, koumadir, fer zwe la bouze. Li donn, li aerte jeu, an fet. Li aerte milie terin e li la kan le zwer porter di balon pena solision, li ena solision ek li. Omwin, koumadir, boul la cycle e li pa res an plas. Li pa, an tou ka, donn lekip advers letan vinn met enn sertenn presion, vinn met enn sertenn presion ki pou permet li rekiper boul e atake, kwa. Donk, me mem o nivo atak, on n'a pas eu bann mari gran lokazion. Ouais, c'était pas enn bann jeu konstrui enorm, to get bann gol la. Salah était un peu, le gol, enfin, Nunez, enn gol la, koumsi c'était enn bann ti konstriksion, me sinon, enn korner, enn tir depi lwin, nou pa pe fer enn gro, gro soz, me c'était une performance tranquille, à l'aise. C'est le choix de mettre Nunez devant et pas Jota. Ouais. Ouais, sa pa kone. Nunez, ah, be si ti inpe down parski li pa pe zwe. Tene, li lor ban, nou pe met li inpe dernie ler, ena bann match ki nou gagn karton rouz, pa met li ditou. E lefe ki mam la rantre, met de gol dan dernie match, tu peux ne pas, to pa kapav pa donn li so sans, mo panse, ah, ti pou mari bezi, psikolozikman. Alor, li met li, mem li pa, so gol la pa kont kouma so gol, me trwa kar, c'était so laksion, kwa. Alor, plis li finn fer enn pas osi, anfin, enn deviasion ki Salah bien swiv deryer. Ouais. Epi dir, ah, bon, la, se mam la, kouma to fer sa? Kouma to kone to bizin laba, sa ler la, a sa moman la? Parski li, la probabilite ki enn zwer ki, anfin, mo pa kone, kapav se travay a lantrennman osi, ki explik inpe mie seki pe arive. Ouais. Me la, to dir, ouais, football, se pou sa ki zwe la, enn mari, enn mari. Un truc d'instinct, ouais, c'est un, ça se joue à très peu. Se enn zafer ki boukou plis ki seki to trouve lor terin, se boukou de sans, boukou, boukou de, kouma to tant to sans, e to gagn oportinite la, to met li, e se sa osi ki fer la bote de se spor la, this unpredictability. Tu as Avanish ki di, Emery fer erer, pa start Bailly. Peut-être. Ouais, justement, sur l'action, li avek Watkins melanz zot lipie ansam, epi finalman, ils ont pas marqué. Et Bailly, j'aime bien. Selman, li est inconsistant, selman. Surtout le pressing de retour. Après, bon, se li vinn lor sa diskision ki nou ti pe gagne lor Curtis Jones e so sirkilasion di balon, an tou ka. E Szoboszlai to be the signing of the season. Voilà, je l'ai dit, don't at me. Non, definitivman, definitivman, parski boug la, inn sanz sa milie Liverpool la lor enn dimansion inkrwayab. E direk kouma li rant dan lekip la, li pa'nn bizin tan d'adaptasion, kontrerman a Mac Allister ki pe inpe struggle, on va dire. Mo pe riye, sorry. Mo pans nou analiz avan nou rant live lor Szoboszlai. Ouais. Li zoli garson. Li zoli garson, li zwe football bien, ouais, ouais, li mari bon. An fet, mo pe dir, se enn kopi de Emre Can. Ouais, ouais, ouais. Ki ena mem stil de jeu ki Emre Can, me teknikman boukou pli bon e pli rapid sirtou. Ouais, pli rapid ke, ouais, pli rapid ke Emre Can. Donk, Salah, Salah underperforming your views. Et underperforming, je pense que Si underperforming, to met gol. Non, c'est ça le truc. Bon, to rapel lane dernier, ti pe dir li underperform. E still, li fini enn de bann meyer buteur as a midfielder, to konpran. Non, li pa ti deziem, li, non? Trwaziem. Trwaziem, ouais. Parski to gagn Haaland, Kane, e apre to gagn Salah. Donk, to pe lager kont kanmem Kane established, to pe lager kont enn Haaland ki pa imin. E twa, to pe, dapre le status ki bann inn kol lor twa, se underperforming. Donk, kan to get li, definitivman, li ena mwins linpak dan football Liverpool. Kontrerman kan li ti ena, zisteman, Firmino avek Mané, wi. Me mo panse osi, li bizin sanz inpe so fason zwe. Li sanz boukou zafer pou adapte a nouvo stratezi ki Klopp pe met an plas. Donk, li, si li sakrifie inpe so football, so l'ADN e so fason zwe. Se pou sa ki mo panse to pa tro trouv li otan ki avan, parski le foot mem a sanze. Ti a transfer osi, ti a son transfer, which is looming around. Ouais, me sa, no way, sa. Me fransman, li ti bizin ale. Ouais, non, fransman, kan ti, pou Liverpool, definitivman, li ti bizin ale. Si bann la pe propoz pa 250 milion, mo panse li bizin pran. Si le bid était plus tôt, oui. Peut-être, ouais. Pratikman zour deadline, c'était un peu impossible. Non, me ti ena enn bid bien avan. Non, lor li. C'était dans, non, ok, ok. C'est juste cette semaine ki bann la inn vremem 150 et 200. Franchement, moi aussi, pou, mais c'est vrai que, ouais. Mais tu as quand même, tu as des Gakpo sur le banc, tu as bann Jota ki ti pou gagn so plas dan lekip. Ouais, mais Salah reste Salah. Définitivement. C'est sûr. Toultan consistent e malgre si dimoun depi lwin zot panse li pe underperform, kouma to dir, so pozision inn sanze, sa fer ki li pe fer mem inn sanze. Avan ti ena Firmino ki ti pe provide pou sa de elie la pou zot rantre. Aster, li nepli koumsa, li plis, kouma dir, enn nef devan. Avek fo nef, ouais. Alor, non, la, bann la pa bizin enn fo nef. Bizin zwe kareman avek Tu as pas besoin de jouer avec un faux neuf, non, ouais, exactement. So, ouais, atann. Kelke Liverpool, lafors Liverpool, se so milie de terin, sert, pa osi performan ki bann sezon presedan, me si zot zwenn ek Man U aktiel, kapav plis ki set. Ouh. Je sais pas, si li zwe kont enn United, le mem United ki zwe kont Arsenal, imazinn enn Højlund as a starter, imazinn enn Amrabat ki pe kapav galoupe dan milie terin, e sirtou kan nou track back, parski get premie gol la mem, se Eriksen ki pa konn defann, se pa so pos de defann. E li pa lor Odegaard ditou. E mem pou mwa, li ena enn gro erer de Casemiro ki pa koup lani e bann la fer enn pas an lateral. Lekol de foot, sa bann, to pa gagn drwa les sa bann la fer sa bann zafer la. Donk, mo pa krwar plis ki set. Me apre, ena enn lenerzi ki depi de, trwa sezon nou pe gagn li kont Liverpool, kot nou pe gagn bate bann gro skor. Mem si nou home, nou bat Liverpool lasezon dernier. Mo pa dir twa ki li pa pou arive. Ok, kan nou zwe Anfield e nou form away, li telman dan bez an se moman, li, 0 point, je crois. Ouais, li 0 win kont top 6. E mem kont bann lezot lekip, li mari konplike pou nou gagn away, mo pa kone ki fer. E sa, mo panse, pe koumans kre enn espes blok ki nou oblize bat enn gro lekip away pou kapav sorti ladan. Donk, me definitivman, Liverpool so milie terin, pwin, anfin, sa s'améliore en tout cas. E Szoboszlai vreman pa mal, sa nou finn koz la. This team got something cooking. He is dashing, he dashes, he smashes. Szoboszlai, captain material for sure. Franchement, définitivement, c'est le signing of a season pour Liverpool et peut-être one of the best in Premier League, me atansion, Hansen, sa kantite lizie li pe gagne la, mo krwar li pe kase semenn prosenn. Non, I don't wish him. Ah, c'était une mauvaise blague. Et Salah inn redevelop an paser, me Salah res Salah. E li vinn pli kreater, li gagn pa kouma dir, striker ki normal, 120 millions would be okay next season. Ouais, c'est vrai. C'est vrai. Non, définitivement, définitivement, définitivement. Mais again, c'est ça qui rann zwer la très spécial et très fort, parski mwa, se pa enn zwer ki mo kontan, parski li telman dominn sa Premier League la, ki pa dan mo lekip, to konpran. E so fason zwe telman, Telman, ouais, li, kouma dir, li mosh, me efikas, man. Ouais. Ki sa? Salah, Salah. Salah. Mais il est, moi, tout le temps, je dis ça avec Johan. Il est pas élégant du tout, mais dans son bann raté, il devient élégant. Exactement. Sa ki pir. Exactement. Sa, li kontrol le balon. To trouv so bann manier, li lor drwat la, li pran boul la, la. Tu as l'impression, la, li perd le balon, la. Ouais, se mwa li, se mwa li kros twa, li, boul la inn pas ant so lazam, tape. Se gran gol ki mete kont City la. Non, definitivman, se sa. Okenn defanser pa expect li fer seki li fer. Ouais, ouais. Kouma dir, boul la lor so lipie, li bes latet, li galoupe. Ouais. Pena nanye la, la. Zis so lipie boul, so lipie boul. E boul la tap ar defanser la, si retap ar li, re ale. Kont favorab. To konpran? Donk, se le tip de zwer ki t'énerve, to konpran? E sirtou ki alafin, li resi fini laksion la. Ouais. Li, me te mari zwe gol tou, la. Ouais, mari zwe gol. E sa, me twa, li dan bann pozision inkrwayab kot li, to dir korek sa, man, li pa pou kapav met sa. E li tape boul la, pa kone ki arete. Dan FIFA osi parey, pa sa. Se pa li rant dan kwin la, se pa li tap laba, tap ar poto, rantre. Oubien tap ar zwer la, rantre, tap ar keeper. Anfin bref, se le zwer enervan kan li pa zwe dan to lekip. Kan li zwe pou twa, ouais, tu t'en fous. To konpran, me kan li pa zwe dan to lekip, se mari enervan. Me mo devlop enn serten respe pou le zwer, parski kanmem, se enn zwer ki pa'nn resi an Premier League la premie fwa ki li'nn pase. Li'nn al AS Roma e mwa, mo panse se la prezans de Klopp osi ki fer ki Salah is Salah today. Ok, si ti enn lot antrener, mo pa krwar li pou kapav fer osi bien ki sa. Ouais, dakor avek li. E se vreman Klopp ki brings out the best of his player e ki zordi, mo pena nanye a dir lor li. Definitivman, mo konpran kifer Klopp anvi gard li. Me apre, vwala. Pou finir, si vremem li ale 120 milion sezon prosenn, me mo pa krwar, parski le marse transfer, kouma dir, li fer sa, sa. Ouais, a 32 an, me apre, nou pe koz Quel joueur de 32 ans tu auras 120, 120? Ouais. Non, apre, nou pe koz Saudi, donk li posib osi ki bann la pe dir, ok, 100 milion, ok, ouais, bon. E se sa la, parski se enn ikon vreman dan Middle East. Pou donn zot enn ti anekdot lor Salah, kouma ti al travay Dubai enn fwa. Enn koleg laba, Ezipsien, enn fan United. La, mo dir li, me to poz li kestion, what's your view on Salah? Vi ki zwe pou Liverpool. Li dir, Salah, even if he scores against United, we are all happy. Donk sa te mont. Non, sa se lapartenans. Lapartenans. E demin nou enn zwer Morisien, man. Zwe pou United, met gol kont Liverpool, mo dir. Met enn demi-vole. Ah, ouais. Pou finir sur Liverpool, Shane, Europa League draw, qu'est-ce que tu en penses? Man, de lekip la, mo pa kone. Toulouse, mo kone inpe. De lekip la, no idea. Union Saint-Gilloise. Ouais. Se bon, ti ena enn video ase nice. Sa osi La Réunion, hein. J'ai pensé à ça. Union Saint-Gilloise. Je sais de quoi tu vas me dire, la, Shane. Eh, La Réunion, sa video lor avion la, la. Ah non, sa la. Ouais, ah non, ouais, ouais. LASK, tu sais, mo pa kone kot sa. Tu as vu ça passer? LASK. Union, LASK la, la. LASK. LASK ki zwe? Non, je pense que le clip, comme si des gens dans l'avion. Ah, le... Parski, kouma to gagn bann zwer, bann lekip la dan avion, bon, whatever, kot ti pe ale pandan tiraz la. La, bon, enn dimoun dir, ouais, be, nou draw Liverpool. Bann mari kontan, bann sote. Ah, tu as vu? Non, swa sa, non, Union Saint-Gilloise, apre lot sa. Parski bann Union Saint-Gilloise, sa ve dir bann Belgique, mo krwar. Mais je connais qui fait, zot kontan. Zot tre, Vous savez pourquoi ils étaient tous contents d'avoir Liverpool? C'est Mac Allister, so frer. Mac Allister, so frer, zwe Union Saint-Gilloise, non? Je pense. Non, swa Toulouse, li zwe Toulouse, li. Pa kapav dir twa. Enn ladan, pa la, pa la, pa la. Pa la, pa la. Non, ki Kevin Mac Allister, sa apel. Kevin Mac Allister. Ah, Kevin Mac Allister, c'est ça. Maman, j'ai raté l'avion. J'ai écrit ça, mais c'est son nom, Kevin Mac Allister. Oui, Kevin et Alexis Mac Allister. Mam la, mam la argentin. E so lapo osi super underrated. On parle de Salah, je pense, ça. Salah, ouais, c'est vrai. Non, il joue à Union Saint-Gilloise. Union Saint-Gilloise. Ok, ok. C'est ça. Donc, c'est pour ça qu'ils étaient plus contents, finalement. Ah, d'accord. Des frères. Kevin Mac Allister, non, je t'aime pas. Contrairement, oh, Argentinien. Kevin Mac Allister. Kevin! Non, déjà, argentin, Mac Allister. Ouais. Bizin rod sa. E an pasan, bizin rod sa senn la, pou podcast. An pasan, Hansen, yer, mo ti ekout twa. Mo'nn bien, ah ouais? Ouais, mo'nn al get sa match la laba. E bien pase, comme d'habitude, au Sports Pub. Pa rate. Sports Pub in Rose-Hill. Sports Pub in Rose-Hill, e lanouritir touzour osi bonn. Il y a beaucoup fan United. Ouais, mo krwar, ti ena enn parti bann fan club, United Fan Club, Supporters Club la. Bann la ti laba. E an parlan de United, En parlant de United, on parle de Arsenal. La victoire de Arsenal 3 à 1 à l'Emirates. Rise, rise, baby. Ding, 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 ding. An tou ka, zordi to pe lev latet, kouma dir, lev lames, pa profite semenn dernie, met sa komanter Pierre Guylain kou avan to met le, ouais. To konpran la? Ala, li la. Anemi inn gagn disan, get li la. Anemi, anemi la. Anemi, si to pena globil rouz. Ouais, malad sa. Ouais, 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 ouais. Li la, kouma dir, to gagn lenerzi, to konpran? Anemi inn gagn disan. Donc, la preuve vivante de ce dialogue magnifique, Anemi inn gagn disan. Bonjour, monsieur Anemi. Yes. Moi, non, mo kontan parski Non, mais c'est sûr que tu dois être content. Pa zis la viktoir, me nou bien zwe, nou bien zwe, bien defann. Bien zwe. Non, bien zwe pou avoir la posesion, pou Ce match-là, moi, mo ena enn sel zafer pou dir. Arsenal merit so viktoir, me United pa merit enn defet. Fair enough. Fair. Et on a, fair enough. Mo, Li tase devan, li pa ti atann. Mo pa ti atann li dir, mo pa ti atann li dakor. What's happening? I didn't expect Sewin to say merit, non, merit, ankor sa merit gagne. Mwa, Arsenal merit gagne. Me osi, kan Garnacho ti met gol, Arsenal osi ti merit perdi lor sa gol Garnacho la, parski ti ena telman lakinn defansif. Parski tu sais que United est une équipe qui va contre-attaquer. Non, mais c'était la stratégie, c'était la stratégie from the start. United aussi, parce que you're fucking, sorry, you're fucking Man United. Tu vas pas aller jouer comme Leicester pour battre Arsenal. Tu as les ressources pour jouer football, pour jouer contre Arsenal. Moi, je pense sincèrement, hein, parce que quand vous avez joué contre, bon, je sais c'est loin, c'est pas les mêmes équipes, et je sais c'était à Old Trafford, kan zot ti bat nou 2-1, mo krwar. 3-1, 3-1. 3-1. Vous avez joué sur contre, mais aussi vous avez monopolisé le ballon ici, à un moment donné. Non, c'est sûr, c'est sûr, mais le Arsenal de, justement, qui est sorti la saison dernière, c'est presque le même Arsenal qu'on a cette saison, contrairement à United qui finit mal la saison dernière et reprend mal cette saison. Donc, c'est obvious que, away, nou form pa bon. Ouais. Donk, to bizin vini avek enn stratezi ki to pa kapav ouver to football kont enn lekip kouma Arsenal. E mwa, mo panse Ten Hag inn fer enn mari bon coaching dan sa match la, kot pandan tou le match, Arsenal, ok, monopoliz le balon, mais pour faire quoi ? Pour créer quoi ? Ils ont bien raté, e deryer United, to kapav to gagn enn ou de lokazion ki ti vreman bien met gol, kouma Kai Havertz so rate. Me deryer, to gagn kanmem enn Martinez ki, pou mwa, pankor fizikman pre pou zwe bann full match. E blese, an plis. An plis, li mizer resorti parski li gagn bann blesir. C'était juste pour le protéger, je pense, ki bann la inn tir li. Parski li ti ena trev internasional la, e answit, mo krwar, li bizin revini, donk pou evite ki li se blese. Donk, pou mwa, la stratégie que Ten Hag a mis en place, ti zis parfe pou kontre sa Arsenal la, e sa, se seki inn marse, parski inn frustre zot a enn pwin ki, zisteman, ariv enn moman, telman zot pe atake an pansan ki United pa pou kapav fer nanye, zot ankes premie gol koumsa. Parski li direk lor enn kont, ouais, ouais, lor enn kont, super pas. Pas de Eriksen pou Rashford. Rashford, e deryer Rashford. Blam White ek Saliba lor sa de la. E mo konpran ki Saliba ti pe rod fer, mwa osi, mo ti krwar Rashford ti pou fer sa. Mwa, ti krwar li ti pou rant lor so pie drwat, mo ti krwar ti pou kontign al lor lalinn e santre. C'était logique, hein. E finalman, la, je voyais pas ça venir. Se so manier met gol. E mo trouv Saliba laba. Se sa la di kote drwat, to fer. Donk, la fer sa. Kan mo get Rashford, mo pe san la, mo dir, non. Korek. Mo trouv boula tap lor poto, mo dir, ayo, e Jetin ti pe get sa ek mwa, Jetin seleb ek mwa. Epi se ke apre le match, me apre mo realize, twa ek David ti avoy mwa enn foto. Ouais, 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 ouais. Ti avoy mwa enn foto fer koumsa tou. Non, mwa, mo ti fer koumsa. David, ou pa fer koumsa. David la, David ti koumsa. Apre, li dir, eh, non. Me ofet, li ti ena rezon res koumsa. Parski kouma gol la rantre deryer, Arsenal vini. Repons imediat. E mwa, Ernesto, to pou rapel sa match la, ti ena enn match an 2015. Emirates mem, Arsenal ti gagn 2-0. Gol parey, literalman, e kopi konform, Ozil ti met gol parey. Ok. Pas an, an retre. Walcott ki ti fer pas an retre la. Me again, kont United mem. Kont United mem. E again, kan, kouma mo dir twa, enn gol koumsa, souvan sa ariv kan to met enn gol, to ena enn mank de konsantrasion sur le kick-off, e lot lekip li pouse. Me seki mwa mo pa dakor, se zisteman ke dan sa mank de konsantrasion la, to ena kanmem de pas lateral an plin milie terin ki pa gagn drwa fer sa. To pa gagn drwa les enn zafer koumsa, kot Casemiro pa kouver le trou qu'il y a, parski li pa konsantre e again, li isi, Vivement Amrabat. Ouais, Amrabat pou le kote energetik, parski pou mwa, again, Amrabat, se pa enn mari zwer ki'nn prouv li de sezon in and out. Li fer enn bon Koup di Mond. Ok? Se enn zwer inkoni avan sa Koup di Mond, preske. Ok? E la, li vini, me seki li pou aporte, ase interesan an term denerzi, an term de poumon. Li pou vinn le vre poumon de lekip, kot Bruno kav, mo espere an tou ka, pou kav aret galoup enn tigit, e Amrabat kav amenn sa kote fizik, kosto, e non, Bruno, li zwe, e li galoupe, monte, desann, e mem Rashford e Antony ki monte, desann, monte, desann, e sa form parti de la stratezi. Parski to ena Martinelli ki ti pe, anfin, le de ti pe fer mizer. Mo ti bien kontan sa duel Martinelli avek Wan-Bissaka la. Ouais, non, mizer, se enn gran mo. Pa mizer, li ti ase ekilibre kan mem. Ouais, li ti ase ekilibre. Pa dir mizer, sete ekilibre kot enn kou Wan-Bissaka gagn le desi, enn kou Martinelli. Donk, sete enn bon duel. Li ti ase ekilibre. Ouais, se sir. Ke Dalot, definitivman, boukou plis an difikilte, me Saka, Saka osi ete trankil, hein, exactement. Mem Martinelli osi. Le sel zwer ki sorti di lo Arsenal, Declan Rice, bien sir, Odegaard. Me again, Declan Rice, li met enn gol, me pandan le match an limem, nou pa'nn tro trouv li. Non, mwa, mo'nn focus lor mo lekip. Ok, ok. Mo'nn trouv li bien defann. Non, se sir, me sa, se normal, sa. Se sa, bien sir, parski sete tre difisil de zwe kont United parski zot vinn enn blok ba, epi enn sel kou zot zis kont-atak, epi ti as kat zwer devan. Sur trois passes, sur trois passes, vous êtes devant. Donk, se pou sa, a enn moman done, Arsenal pouve, parski je me rappelle, je regardais le match kan lafin sete 1-1, kan nou ti pe avoy boul dan kare, zot ti pe zis balans boul la, boul la ti pe revinn lor nou. Donk, a enn moman done, tu sais, e mwa, mo ti zis per Højlund. Ouais. Parski mo ti pe veye kot li ete sak fwa kan le balon revene, parski vremem, se enn pwazon, se zwer. Ouais. Sa ti cameo ki la fer la, if I'm a Man United fan, I'm convinced by him, hein. Non, definitivman, mwa, so lantre, li fer nou mari dibien. E kan mo trouv li rantre, mo dir, "Be, man, kouma nou zwe tou sa lane la san enn zwer ki fer sa, ofet?" Parski proper striker. Ouais, proper striker, proper pivot. Ouais, to trouve kouma Martial bizin enn match net, mam la, ouais, pou 5 minit, li fer la diferans. E to gagn, li zwe kont enn Gabriel ki pou zot tou, li enn established Premier League defender. Mari an difikilte. Me li'nn bos sa Gabriel la, like no one. E taler nou kav debat lor la, me, ouais, me mo panse ena enn penalti lor Højlund. Kot Højlund, sorry. Kot li, zisteman, li fini tourn, fer letour Gabriel, e Gabriel trap li kareman. E mem la, fode Gabriel, li'nn koumans perdi lekilib, tonbe, lerla li'nn res Højlund la anba. Si Gabriel ti res so lipie, mo krwar li gagn boul la e li pran li. Pi to gagn sa kom aksion, on peut débattre sur le penalty, me to gagn osi enn akselerasion ki li fer, kot enn long balon. Ouais. To dir ki, ok, li pa pou gagn boul la, li tro long. E, kit sa Gabriel la, li ale. E se fizikman ki li bat Gabriel, se pa neseserman parski Gabriel mari tini li. Parski Gabriel konn defann osi, mo pa pou kav dir li pa konn defann. Me, to gagn zisteman, fizikman, li pas Gabriel e li ale, li pran boul la, li ale. Pou mwa, li ti pou gagn penalti la, si... Ale, nou kav pas inpe lor bann komanter. Nou ena bann komanter plito, mo krwar, Shane, ki larbit inn kokin Man U sa viktwar la. Non. Pa neseserman, pa neseserman as such. Parski regarde, si nou ti pe koz penalti, kan to regard vites normal sa laksion Højlund la, mwa, mo ti krwar enn shoulder charge de Gabriel. La, mo dir, non. Mem mwa, vites normal, mwa, Jetin, non, me mwa osi, j'ai pas, mwa osi, j'ai pas. Leve Premier League, sa. Ouais, ouais, ouais. Apre, kan to regard replay, replay, ouais, tu vois, li akrose bien. Me pa akrose, se sere, sa, hein, c'est je t'aime, mon garçon. VAR osi a set imaz la. Se pa koumsi VAR limaz dan, VAR ena tou enn angle. Mwa, mo konpran kifer zot pa'nn done. Mintnan, eski si André Højlund ti bez anba, ti trap so latet, trap so zenou, trap so lipie, eski la, li ti pou gagn penalti? Me sa kontredi tou seki le beau foot. Non, li pa make sense. It doesn't make sense. Parey kom pou le penalti sur Havertz. Je pense aussi pour l'action de Højlund, mo panse ena sa ti reflesi deryer ki nou tou nou gagne la, ki, man, to pran zwe Premier League, to gagn souvan leve zwe. Ouais, nou tourn, panse ena refleksion la ki deryer, aret fer to zes. Non, mwa, mo dir li, man, antan ki fan, sa, mem. Bro, me pa mesaman, parski kan li rantre, li sanz lesoz, donk mo dir, "Come on, bro, come on, bro, it happens. Let's go, redo, redo, redo." Parski li la bien poze. Panse, misie, sa inn zwe dan bann latet bann larbit. E apre, larbit osi, regard. Non, larbitraz. Larbitraz. On n'arrête pas de parler de l'arbitrage, en tout cas. Allez, regarde, la vidéo que tu m'as envoyée, quand tu vois l'autre angle du penalty, là, je dis, ouais, il est bien accroché. Mo pa ti pran koler si ti enn penalty, si ti, sur le moment. An plis, ti enn sa. Ti enn. Maintenant, sur le penalty Havertz, beaucoup de gens disent c'est penalty, c'est pas penalty, et cetera. Pour moi, c'est l'interprétation de l'arbitre aussi. Kan li inn sifle. A vites reel, a vites reel, mo trouve penalty. A vites reel, mo touse. Mwa, mo dir, mwa, misie inn balie li. Kan mo trouv premie, kan vites reel, mo trouve inn touse. Ouais. Après, quand tu regardes replay, tu vois, il y a un petit contact. C'est vraiment, c'est pas assez pour donner penalty. Non, le contact vient au niveau de la jambe, la jambe, kan li sote. E la osi, kouma dir, li zis flite. Li flite, napa vre kontak. Ouais. E le pir, se ke Wan-Bissaka so lipie an plas. C'est ça. Mais le truc, c'est que penalty peut se donner sur ça. Mais aussi, j'ai compris pourquoi ça n'a pas été donné. C'est là que c'est mari compliqué. Parce que regarde le penalty de Julian Alvarez. Kan mo koz ninport, koriz mwa, manet, regarde le penalty Alvarez. Diop, inn ferm, inn ti pe rod tir boul la. Mais c'est pareil, inn flike. Objectif penalty. Donc, et c'est un peu plus, on va dire que Alvarez, so penalty un peu plus straightforward, kote c'est plus straightforward, celui-là, c'est entre les deux. Donc, là, c'est vraiment, to trouv lipie la, pase koumsa, sote. Mais non, le match en Enfin, ouais. Enfin, écoute, larbitraz, mwa, nou fatige koz larbitraz, mo pa anvi. Again, Arsenal pa demerit so viktwar, loin de là, parce qu'ils ont fait un bon match. C'est kifer zot osi zwe sa kantite la, se parski la stratezi ke United met an plas osi, aksepte manz so kou. Et je pense que c'est une stratégie très risquant que Ten Hag fer e ki pou mwa, mo panse, dernie minit, li ti bizin sanz stratezi e atake. Kan Højlund inn rantre, li ti bizin sanz so stratezi. E se la ki li fane. Ah, pou lagos. Ouais. Donk, kouma dir, li ankor atann bann la atake, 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 pou li gagn sa dernie kont-atak la, pou li met sa gol la, e li marse ziska Garnacho, me Garnacho, kan ti met so gol, 80, ouais, 85, voilà. Donk, li marse ziska la, me kouma sa, li pa'nn pase, again, à débattre. Apre, mo pa lor lekip VAR, pou bann zafer offside, li konplike. Ouais, c'est compliqué. Parski nou pena akse a tou lezinformasion, on va dire. Ek bann lang ki bann la mont dan lalinn la osi, ouais, to dir, me kouma li drwat, man? Ouais. Kouma li drwat? Twa, to trouv li traver, kouma li, li gagn li drwat? Li gagn li drwat. Ou kone, VAR ena plis akse a. Ouais. Enfin, dan mo latet, mo panse ki kamera ki desin bann lalinn la, pou lizie, kan li, to pa trouv li, me an zeometri, li gagn so angle korekteman. Me mem sa, kan to get, kot zot tir lalinn la, se lor so zepol defanser la, alor ki latet defanser la ti pli devan ki so zepol. Sur l'angle qu'on a vu. Sur l'angle qu'on a vu, bien sûr, again. Sa, li pa ti pe bizin Michael Jackson. Ouais. To konpran, to konpran. Donk, e Garnacho, si to get bien, kot li pran zafer la, kan li bouf sa, se li pa pran li la, la, hein. Ouais, ouais. Grav, kan to reget li, again, c'est peut-être des effets d'optique. Ouais. Me se sel zimaz ki mo ena, se sel zimaz ki mo kapav komante. Oui, oui. Donk, mo gagn linpresion la, li la, li ariv pa la. Donk, li nepli so upper body la, li vinn so lebra. Ouais. Donk, what? Again, bizin trouv enn solision pou sa. Kouma li explike sa, ti bizin abolish this whole thing. Ti bizin ena kanmem enn gro marz. Ouais, ouais. Lalinn la ti bizin mari epe, si lalinn la overlap, like, li onside. Kouma si se pa zwer la net li. Mo nepli kone. Ouais. Non, ti ena enn lalwa sanse ti pe rod mete. Ouais. Si zwer la net depas lot zwer la, li offside. La, li offside. Maintenant, c'est à millimètre encore. Ouais. Mwa, mo panse, si vremem zafer koumans pa lamwatie lekor, petet. Se pa enn lipie, like, proper, to fini pran enn pa lavans lor li. Ouais. La, to donn enn offside. Ouais. E pa kan tou le de, kouma dir, 1 milimet zepol, ouais, zepol, se pa gete. Tu as un commentaire de Olivier. Eski zot panse Erik ten Hag inpe arogan? Dernie fwa, li ti mepriz Anfield, li ramas 7. Same with Arsenal, li bizin koumans aret fer so arogan. Bon, pou met le contexte, apre le match, mo ti pou dir Pep Guardiola la. Erik ten Hag ti inpe was angry, obviously, avec toutes les décisions qui s'est pas parti de leur côté. Et il était très cash. Il a dit, ouais, l'arbitre a fait une erreur d'arbitrage sur le goal offside, tout comme sur Højlund sur le penalty. Et il était très déçu. Donc, moi, je pense pas qu'il est arrogant du tout. Il protège ses joueurs, il tire la pression de ses joueurs. Ouais, et il dit la vérité aussi. Et sa vérité. Ten Hag. Ouais, Ten Hag. Ouais. Qu'est-ce que je dis ? Non, non. Ouais. Non, mo ti pe pas so bann komanter la. Non, Ten Hag, ouais. Donc, pour moi, il est pas arrogant. C'est pas à cause de ça il a ramassé 7 ou et cetera. He's there to protect his team. Après aussi, c'est des mind games qui sont nécessaires before a match, after a match. C'est des trucs qui sont mari importants parce que, kouma to dir, li protez bann zwer, li protez limem osi. E olie, kouma dir, li kre polemik pou ki li, li pran latansion e pa se zwer ki pran latansion. Sancho, pa Martial, pa... Exactement. Enfin, Sancho, c'est un autre cas, c'est pas possible, li met presion lor li mem, li. Presion, li, ouais, c'est chose ki ete bon dedan. Mourinho ki ete bon a fer sa bann zafer la. Définitivement. Kan Mourinho, lepok Chelsea. Ouais, sa fasil. Kan li ti gagn bate, la, li ti dir a so bann zwer, "OK, you fucked up. Sorry. I will take the blame." Mwa, to zoure plis ki sa. Avan. Li parti, la, li pa dan, so, li koz ninport, zis pou tir enn zafer. Ale, nou pas enpe lor bann komanter, Shane. Yes, Rice, Rice, baby. Ouais, définitivement. E ouais, pou te dir Rice, mo pe pa dir twa ki li pa'nn fer enn bon match ou quoi que ce soit, me it's normal. Ouais. Se li finn fer so rol kouma bizin, ouais, e se ki nou demann li fer. Me he was not excellent. Se zis le goal ki highlight sa. Non, moi, j'ai regardé, pour moi, he was very good. Like, si tu regardes d'un point de vue Arsenal. Mais comment tu peux dire qu'il a été mari bon alors que la stratégie de United même, c'était pas de jouer ? Non, parce que sur vos contre-attaques, il y a certains contre-attaques qu'il a, il a arrêté. Il a arrêté. Ok. Et puis, il est pas juste là pour retirer le ballon, he's the link between the midfield and the strike. Et l'attaque. Bon, dernier minute, pa ti ena okenn midfield, hein. C'était devant, ouais. Tout le monde devant. Donc, c'était ça difficile. Didier ki ti di, eh, sérieux, Martial mari pares lor terin. Sa 54 minutes pou fer shot. C'est vrai, en plus. Et c'est vrai, en plus. Non, mais regarde un truc simple, hein, la différence entre Højlund et Martial, justement. Martial, Højlund, lor sa goal Garnacho la, boul la pas par li, olie li kontrole. Li ena sa présence d'esprit, ok, la, mo bizin fer pivot, la, mo bizin larg boul la pli vit posib. E li fer sa talonnad la, li glis sa balon la a Casemiro, si mo pa tronpe, e Casemiro lans enn bo balon a Garnacho ki met so goal. Donk, sa se enn zafer ki Martial zame pa ti pou fer, li ti pou kontrol boul la, li ti pou sey vire, sepa ki ete. E sa se enn trik instinktif. Se enn trik instinktif e nou ti mank sa. Donk, ouais, Martial on the bench, li pa deranz mwa, petet enn de kou kapav fer li rantre e sa pou debloke la sitiasion. Retour Havertz pa neseser, li fer enn 65 milion retour. On est trop boner pou ankor ziz Havertz. Mo kone li rat enn boul. Franchement, ça commence à faire long. Ça commence à faire long. Mem, hein, parce que tu me vois là ? Non, micro, ouais. Ah, c'est bon, ouais. En premier, moi-même, surtout lor sa goal qu'il a raté. C'est encore bon là ? Ouais, c'est bon, c'est bon. Surtout sa l'action qu'il a ratée là. Tu essayes de protéger le jeu, mais il fait pas, il t'aide pas. Mais il aide pas, mais c'est encore. Mais c'est, ouais, déjà, ça m'a fait plaisir de, bon, Partey blessé pendant je sais pas combien de temps. Donc là, nou bizin revinn sistem lane dernier que I'm the first one who's the happiest. Parski Ben White repar a drwat, Gabriel zwe, Saliba, epi Zinchenko pou fer sa inverted role la. Mintnan, Rice va zwe, va zwe. Mwa, mo ti anvi trouv Jorginho akote li, pa Havertz, mais Havertz a besoin de, he needs time. Mais je pense qu'une fois qu'il va mettre son but, ça va aller. C'est juste, tu peux pas perdre ton football comme ça. Ouais, ouais. C'est ça le truc. Enfin, il avait déjà perdu. Il avait déjà perdu à Chelsea. Chelsea, mais t'es pas qu'à, ouais, l'équipe Chelsea, la, ti dan Chelsea, ti ninport. Donc là, allons voir. Mo sagrin defet la, mais prestation de United pa ti move konpare a de premie match. Dakor, dakor. Définitivement, il y a une grosse amélioration. Mais après, l'amélioration, c'est aussi au niveau, bon, c'est du coaching de Ten Hag. Again, pour moi, c'est un coaching gagnant, même si li perdi. Mwa, seki mo apresie, se ki li sanz so football, li sanz so filozofi pou adapte kapav kont enn Arsenal. E wi. To konpran? Donk, pou mwa, definitivman, lekip inn fer seki bizin. Enn pe de malsans, enn pe de movez desizion de larbit, fer ki enn gol refize, retourn enn gol lot kote, e apre, kan United pe bizin remet enn deziem gol pou fer le draw omwin, be li ouver e lerla li expoz. E se lexanp tip, 3-1 ne reflète pas le, non, 2-1. Ki deroule dan sa match la. Mwa, kan 2-1, mo ti pe dir, eh, aret la. Non, se sa, se sa. Me lexanp pir e sinp, kouma United ouver football, to met enn trwaziem gol. Ouais. Donk sa trwaziem gol la, ma vreman libere, alon dir. C'était comme si the icing on the cake pou enn fan Arsenal. Avanish, Arsenal pa extra, me seki bon ladan, se mem si nou pa bon, nou pe reysi amenn rezilta. E pou mwa, personelman, li enn bon sign, parski si nou zwe full capacity, zis imazinn sa, Arsenal 5-5 la. Sirtou Avanish, pa bliye, soz blese, Timber. Timber blese, epi Arteta ti pe eksperimant ek sa zafer Partey lot kote drwat, epi zwe inverted la, me se sirtou akoz Zinchenko ti blese, donk. Enn fwa ki tousala pou revini, mo panse nou ena enn bon lekip, e sirtou o nivo Champions League, tousala, kot to bizin enn ban, to bizin enn gro efektif. Donk, ankor boner, nou pa tro eksite, nou gete ki arive, me 10 points out of 12 is very nice. Definitivman. But Pierre-Guy, Pierre-Guy ki follow up lor so komanter, kot li dir, "Better days are coming, les gars, trust the process." Epi follow Amrabat, here we go, guys. E Avanish ki dir, "Mo pa dakor, Rice inn win preske tou duel," se seki Brian inn dir. Ouais, ekout, c'est ce que j'ai dit, mo pa neseserman get football la de la mem fason. Inn fini met, sa, se son le fans de Arsenal ki parl sa, hein. Non, je comprends. Reget laksion la o ralanti, seriezman, Avanish, pran enn ti letan. Parski, anfin, apre, mo respekte to swa e to interpretasion lasoz. Me se plis so lame ki'nn pase avan. Parski to trouve ki ariv enn moman, lor pozisionnman, vreman Højlund devan li e soz koumans, so lekor koumans vire, parski li pa pe kapav tini li, plis si Højlund pe pouse, plis li pena lafors pou tini li, li pe pran enn pozision kot li nepli ena lafors. Donk, e se apartir de la ki li koumans tonbe, Gabriel, e se la ki li res Højlund anba. Donk, pou mwa, se kler, kler penalti, me pa sur le coup, definitivman. Pa sur le coup, mo pa kone kouma lavar. Me mem, mo pa kone si to remarke, personn as such pa'nn kriye pou dir. Se sa. Mem lekip pa'nn reklam as such. Non, Ten Hag ti inpe pe sot-sote. Apar Ten Hag e Højlund, me le res. Non, me mem Højlund, se pa, non, Højlund, Højlund, li tap so lame lor so, parski mo panse li'nn tonbe, se tou. Olie ki li'nn resi pase fizikman, li'nn tonbe. E li pa'nn fer sa out of frustration, se pa li pe rod enn penalti ar larbit. Li, a okenn moman, li pa'nn get larbit pou dir li, ebe, ki deroule, pa, to konpran? E vwala. E Eski zot trouv enn video, sa se dan lor Reddit Soccer, Non. Kot enn zwer inn met enn ledwa dan enn lot zwer so fes, to'nn trouv sa? Ah, j'ai vu. J'ai vu, j'ai vu. Enn zwer pe defann boul, lot boug la deryer pe rod pran boul la, li pran so ledwa, li koumans fons sa dan so fes. Li gagn karton, non? Li gagn karton rouz, karton rouz, ouais, li gagn karton rouz. Check sa, mo krwar larbit inn gagn notification la, check sa lor VAR. Lor VAR. Get sa lor VAR, lot boug pe met ledwa dan so fes. Karton rouz direk. Aïe, aïe, aïe. Moi, sur terrain, j'ai eu, banna pins mo teton. Erezman, se sa. Pins teton, erezman. Pins teton lor korner. Erezman, li pa'nn santi, li ti pou gagn half season ban. Li santi gagn half season ban, ouais. Banna dir, pa pou kapav, pa pou kapav. Twa, to enn danze. Hein? To la fer enn ti tour dan le cachot, hein? Pou fini sur United, Arsenal, anfin, mwa, mo koz pou mwa, fan Arsenal, mo siez zordi ti top al lekol, la. Travay, lekol, tou. Lekol, travay, donk mo siez, ti top. Wherever you are. E 10 pwin pou Arsenal, 10 pwin, 10 points out of 12, ti mari inportan gagn sa match la, parski City, se lekip ki gagn 4 lor 4. E se te inportan de pa antre les sa ale fer enn tro long gap. Mintnan, United bizin gagn so prosin match, ki dan 2 semenn, kont Brighton. Match konplike, ouais. Se enn match konplike, mem si a Old Trafford, me zot bizin gagn sa. Arsenal, Arsenal osi bizin kont Everton, kan mem. E on a l'habitude de perdre, on gagne. Ah ouais, ouais, c'est vrai, 3 ans, je crois, 3 ou 4, on perd à Everton ou bien draw. Nice. Donc, à quoi bon de mettre Arteta so enn ti lamour pou le club, ouais. Sur l'équipe, en plus. Ouais, c'est ça, oui, c'est l'amour pour le club. Et à quoi bon de battre United avec des jolis moments à la fin, Rice et Gabriel Jesus, si to pa bat Everton après? Donc, c'est ça le plus important. Non, me respe a Man United, kouma ti atann enn match pli fasil. Ki te? To ti pe atann enn match fasil a Maniche? Mwa, non, ditou. Me ti ena Ki lager ziska, Coloss, se enn Man United Coloss. E ouais, se pa United lane dernie. Ki lager ziska lafin sezon, anfin, lafin sezon, ziska lafin. Non, definitivman. E se pou sa ki mwa, mo pa, on va dire, frustre. ki nou fer enn defet koumsa. Anytime mo take lose koumsa, ki enn lose kont Tottenham, par exanp, ki lekip la pa zwe. Zot tou pa zwe. Anytime, anytime, parski la, se osi, e se sa le foot, kouma nou ti pe dir la, se this unpredictability, kot enn wrong decision ou enn non-taken decision de larbit ki sanz enn match net. Li sanz enn match net e vwala kwa. E Arsenal deryer, li ena so lasans. Enn zafer ki zot bizin rapel osi, ki mo krwar nou pou dir mem zafer la. Wi, defans, ladefans de United. Ok. Donk, mo pe al lor la, bann fans United, definitivman, zot bizin selebre parski it's a win. Fan Arsenal, tu veux dire. Fan Arsenal, sorry. It's a win all time long against Man United. So you need to osi, United ti gagne, mem si ti reverse dan ka Arsenal, kot li ti ena de defanseur santral. Parski on finit le match avek kanmem Maguire e Jonny Evans. Defans Leicester. Wi, exakteman. Sa se nou zwe defans Leicester, frer. Wi. Donk, kifer Lindelof finn sorti? Je suppose ki fizikman li ti HS. Ok. Petet, mais je sais pas, peut-être c'est la Coupe du Monde, peut-être c'est les matchs qui se sont enchaînés l'année dernière, mais mo gagn linpresion bann zwer pa'nn rekipere. Mem Arsenal, enn moman, mo'nn santi zot pa pe kapav pouse ase, zot pe al mari dousman ver la transision. Non, me pa bizin bliye bann added time la osi, se sa, plis added time. 100 minit, plis added time. E deza la, o tou debi de sezon, sa koumans a peze. Donk, definitivman, se pa enn fierte de met de gol kont. Enfin, moi, mo bien pise, non, je sais, c'est votre problème si vous avez pas de défenseur. Se pou sa ki, sinon Lindelof, so tackle ki zot panse. Wi, li ti ase violan. Pa violan as tackle la ti kapav bles zwer la, me li ti ase o. Oh, lor latet Saka? Non, non, li ti tackle, seki ti pe atake, mo bliye kisannla ti pe atake. Mo kouma ti li mem sa, li balie li, like, enn oter ase ot. Wi. Sur l'aile la? Wi, sur l'aile. Oh, c'était pas Dalot, sa? Non, se sa, Lindelof sa. Ah, me lor sa, pou Martinelli. Me de la a donn enn karton rouz, mo sipoze se sa ki ti pe trigger kom kestion. De la a donn enn karton rouz, je pense pas. Moi, c'était jaune. Parski se proper yellow. Mo pa kone kisannla ti lot defanseur santral, mo panse ti pou ratrap li. C'était pas, on dirait, une vraie caisse de dernier défenseur. Wi, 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 Martinez, ti lor deziem balon, me it's not a goal scoring opportunity as such. Clear goal opportunity. Lindelof was sick. Ok, li ti malad, donk li pa, mo panse, se pou sa ki Nketiah. Wi, ti lor Nketiah, exakteman. Mersi Avanish. Sorry, ena kout twa, telman nou pe get bann zafer highlight, petet nou bliye. Wi. Parski nou fer lezot zafer osi dan lavi. An tou ka, wi. Non, an tou ka, bon rezilta pou Arsenal. Sirtou pou Rice. Zoli match pou les neutrals. Wi. Zoli match pou les neutrals. Stresan pou Arsenal. An tan ke fan de United, tre pozitif, kouma Pierre Guy dir an komanter ki, vwala, mwa, Højlund, se, mo espere li pa bles ditou sa sezon la, an tou ka. Sel zafer ki mo wish, li pa bles ditou e ki, kanmem, nou charnier santral kapav repran inpe form. Maybe, why not pran enn defanseur santral an zanvie. Ekout, se koumsa, ti a de zwer kom Sancho ki pa'nn anvi ale. Anfin, non, ki board inn anpes li ale. To kapav dir ki'nn arive Sancho? Anfet, se ti pe anvi ale. Sancho ti dakor pou ale, e Ten Hag pa ti anvi gard li. Ah non, sa transfer window la. Wi, exakteman. Me le trik, se ke ena enn kominikasion, board inn dir si Sancho ale, to pa pou gagn okenn zwer pou ranplas li. Donk sa inn refrwadi Ten Hag. Non, inn refrwadi Ten Hag, parski definitivman, to pou vann Sancho, to pou vann Sancho, e apre to pa pou ena okenn ranplasman pou li. Donk, pa lozik ki to les li ale, to konpran? He's, mem si so, li off form, he's, e kouma dir, li lor ban, li kapav rantre, li kapav fer enn diferans. Donk, definitivman, to pa kapav les li ale, sirtou si to pa gagn ranplasman. E answit, to gagn Maguire ki, zisteman, inn fer so bann sinema, li isi, e li ankor la mem. Wi, sa osi, mo pa tro konpran kifer Maguire ankor la mem. Je comprends pas non plus, mais Zisteman pou yer. Non, wi, me non, me parski si Maguire ti ale, nou ti pou aste enn lot santral. Sa, se sir e sertin. Me vous avez pa nek sa inn tarde lor sa zafer la, parski Non, il y a eu un problème avec West Ham. Wi. Wi, ok. E imazinn twa enn Real Madrid ki ti dan bes, ti pe rod enn defanseur santral, pa'nn pran li. Ti ena enn lot rimer avek kisannla ankor, bann ti pe rode, ti enn lot lekip ankor ti pe rod li. Ti pe rod Maguire? Wi. Anfin, mem bliye. Me an tou ka, West Ham, it was the Li ti pre, li ti pre pou join West Ham. Me se de zafer ki dir, se li refize. Pena deba. Bravo, me komkwa, United osi, ça n'a pas été notre fort, en tout cas, les derniers, après Ferguson, du moins, tous nos bann transfer, très peu ont été des success. Tou bann high, ou bann short term success. Mais après, voilà, ça montre aussi à quel point le club is sick from the roots, because to scout mem pa marse, pa travay. Alor ki Ferguson, se enn bann meyer scout au monde. Donk, kouma to met tou dimoun deor pou met enn espes scout deryer? E sa, se Moyes ki fer sa, hein. Se Moyes, kouma li rantre, li met tou dimoun deor. Li vinn amenn so lekip, ekip pa korek. Ti pe scout Championship, sa la, li. Ouais, League 2, Championship. Dapre lot. E ti ena enn problem osi o nivo de la formasion, ki mo panse Ten Hag pou regle, parski li investi e li kanmem al get bann match rezerv, bann match under 20, under 18. Donk, ki ankourazan pou lezekip, e mo panse li pou met bann zafer an plas sir, pa bliye ki kanmem sorti Ajax, ki enn lekol, ki enn lekol, enn liniversite football. Donk, mo panse ena bann zafer ki li pe anvi met an plas, me sa va pran du tan, sa va pran du tan. E si bann soz osi res la, The chosen one. The chosen one, sa sete, bien sir, David Moyes, ki enn champion eropeen mintnan, hein. Ouais. E answit, dizon katastrofik, Imran. Panse pli ke so transfer. Exactement. Exactement, le transfer, to osi, to enn fans United, donk to swiv lekip la. Nou plegn ansam, donk, J'ai oublié notre prochain rubrique. Ouais, ki pe deroule, même s'il y a pas beaucoup. Ki pe deroule. Sit down! Nobody talk! Sit down! Nobody talk! Sit down! Nobody talks! Atann, ki bon news to ena pou nou, Brian? Mo pena boukou. E sinon, an komanter, si zot ena bann news, et cetera. Ouais, si André ena bann news, to dir pena boukou. Ena enn quiz zordi? Ouais, ouais, ena enn quiz, me quiz la inpe fasil. Epi quiz la inpe fasil. Donk, pa kone si zot trouv sa, interview de Neymar. Neymar, inn fer bann, Neymar. Neymar, inn fer bann sorti ase polemik konsernan André, son pasaz a PSG. PSG, kot inn dir, ouais, a enn moman done, li ek Messi ti mal eme, personn pa ti pe get zot. Eski kikenn ena enn bon zafer pou dir apropo de PSG? Mo pa kone. Pa kone, non? Paris est magique. E bien sir, e bien sir, isi, se Paris. Les journalistes, ouais, pa journalistes, les anciens footballeurs et journalistes, maintenant, on les traite de pundit. Pires, par exemple, inn dir, ouais, se, they are just crybabies, et cetera. Se, ouais, mais c'est la culture, c'est, non, je regrette pas le foot français. Toi qui connais plus. Brian, micro. Ouais, ok, Brian, micro. Et ouais, non, mo pa enn gran fan de la Ligue 1, ou quoi que ce soit. J'aime bien la France en tant que pays. Moi, non. Moi, non. Kote la, la France? Paris. J'aime pas Paris. Non, mais après. Paris, c'est pas la France. Paris, c'est pas la France. C'est pour ça que j'ai envie, bah, Parisien, c'était français, c'est ça, non, je suis parisien. J'ai envie de visiter, tu sais, les pays, les villages dans Tour de France, voilà, là, Midi-Pyrénées. Île-de-France. Non, non, dans le Tour de France. Oh, ok, ok, ok. J'ai envie de visiter les petits villages comme ça. Non, sors de Paris, sérieusement, sors de Paris. Parlan Parisien, ena enn seri de pub, apropo, koumsi mo krwar, le magazine Le Parisien, ki mari komik. Mo bizin so. Ah ouais. Li montre enn Parisien tipik, ki inpe rude, ki inpe soz, et cetera. E to pa dir, le gars, li le Parisien. Ouais, ouais, ouais. Mo bizin rod sa enn pub la. Non, non, franchement, la France, enn mari pei kot ena mari boukou bon dimoun, an fet. Même à Paris, ok, mais sors de Paris centre, kouma dir. Al dan bann kartie, al zwenn bann dimoun la, to trouve bann mari sinpa. Marseille is on my bucket list. Je sais, c'est pas très touristique. Marseille, c'est une autre ambiance. Ils peuvent être violents aussi là-bas, mais ils sont, c'est des, eh, on est des fadas ici, hein, on est fadas. Non, Marseille aussi, mais une cousine là-bas, donc peut-être next time. Paris, Paris, Paris. Mais beaucoup de familles sont à Paris. Beaucoup de Mauriciens qui bougent à Paris. Ou bien dans les grandes villes. Mais moi, j'ai fait Bordeaux, j'ai fait l'ouest de la France, le nord. Zafer la mari top. Franchement, la nourriture et les gens de l'autre côté. Apre, se petet Paris pa gagn tro boukou soley. Dek to desann Bordeaux, li mari ansoleye. E tou dimoun sourir, to konpran. Ouais, ouais. To marse lor sime, dimoun kapav dir twa bonzour, koumsa. C'est quoi ça ? Oui, oui. To konpran ? Sorry. Donc, ouais. Donc, ça, c'est la France, le pays. Pour revenir sur la Ligue 1, Uber Eats. Paris a une mauvaise mentalité en tant qu'équipe et c'est une équipe ki mo ti apresie a lepok parski mo ti al fer mo vakans Paris, mo vakans Paris bien pase. E ki, bann ti pe koumans bann Zlatan, ti pe, ti ena enn espes mouvman deryer e ki, voilà quoi, mo pe al Paris, mo pe aste enn mayo Paris, ou X, Y, Z, tou, mo pe fer sa koumsa. Mais en tant que, la culture du club est très mauvaise. La culture du club est très mauvaise et avec les nouveaux propriétaires surtout. À l'époque, Paris pa ti enn mari club, pa ti ena bann mari gro performans, pa ti ena bann bel, bel. Le plus gros joueur, kouma dir, a lepok, Paris ti Pauleta. Ti enn Auxerre, ti enn, non, se avan Pauleta, to gagn Ronaldinho. Ti gagn Ronaldinho, Pauleta. E Paris, sete Pauleta. Ouais, ouais, ouais. Mo ankor rapel bann zwer. Pauleta, Jérôme Rothen. Ouais, Rothen. Mo rapel bann zwer. Ti ena enn zwer, soz ti al dan Premier League apre. Sessegnon, non? Sessegnon. Sessegnon, ouais, Sessegnon. Sessegnon, se apre sa, hein? To rapel Mevlut Erding? Se apre. Ki ena Mevlut Erding. Erling ou Erding? Non, mo pa rapel. Jean-Marc, tu vas savoir. C'est pas PSG, mais c'est Bordeaux. C'était le grand Bordeaux de Laurent Blanc. Laurent Blanc. Laurent Blanc qui risque d'être sack l'an pasan. Kot li ete la? OL. Inn perdi 5-1 kont Paris. Ouais, c'est vrai. Et tu as vu, ça c'était intéressant. Sa ti marina si Langleter ti aplik sa. Mo pa kone si zot inn gete, ena enn video ki, apre match de l'OL Paris, justement, kot Paris gagne 5-1, parski sete a Lyon, sa. Donc, Gerland. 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 Donc, bann la al zwe laba. Apre match, to gagn tou lekip ki al an fas de la tribine de ce qu'on appelle ce main, kot, Pour Lyon, tu veux dire? Ouais, pour Lyon. Ouais. E la, to gagn sa sef, kwa, siporter la, bann la donn li enn mikro, man. Ah ouais, tu peux, ouais, ouais, ouais. E li koumans rins sa bann zwer la, sa. Rins, mais genre, nous, on l'aime, ce maillot. Vous le respectez. Tu comprends? Frère, kan to gagn sa, mo krwar to reflesi de, trwa fwa avan refer mem match. Mo krwar li ena boukou plis lefe ki enn coach so diskour, parski to ena deryer li, to ena pa 2000 dimoun, 3000 dimoun, parski li zis enn stand ki pe, ouais, ou, ouais, spaghetti. Donk, tou bann mo ki li pe dir, ena mari linpak, parski se enn fan, se enn fan di klub, e ki li pe tir bann la zot manze enn kalite, e ki mo krwar si to fer sa dan Premier League, be, li pou mari interesan bann zwer la, fas a la realite, ki zot pa realize ki to ena bann dimoun ki se sa ki inportan pou zot. Se zot weekend ki gase, lasemenn pa mal komanse akoz de sa. E zot, zot pou rant lakaz, zot pe, dan zot Porsche, dan zot, pa ki loto, Lamborghini, Lamborghini, 5 etwal, par isi, par la, avek zot fam. It's done, to konpran? Ouais, ouais, zot fini, apre fer foot, eskiz-mwa, zot pise. Ouais. Me sa, si bann la ti fer sa, fransman, se bann zafer ki ti mari marse, mo krwar. Sa, Chelsea ti bizin fer. Non, me mem United, la. Mem United, to pe zwe home, zot, home, se bon, nou form ase korek. Ti bizin fer sa pou away, la, nou pe tras enn mikro. I'm tired, Robbie. I'm tired. He needs to go. E, par kont, si li ti kapav to fer sa, e anmemtan bann Glazer dan stad, to pe zour Glazer, to dir, "Yeah, kill him, fucking club alone, fuck off." An parlan de Give us the player we want. An parlan de United. Fucking Maguire, man. Fuck. Non, si bann zwer Arsenal, ti pe tap lame kan Maguire, non? Eh, ouais. Bann zwer, bann fan, sorry. Bann fan ti pe selebre kan li rantre. Ouais, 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 ouais. Enfin, bref. Allez, prochaine news. An parlan de Check kouma komanter touzour, ouais, check kouma filter les trucs. Entre, ouais, e Ramos, écoute ça, oui. Justement, aster mo trouv, ouais, Ramos to Sevilla. De retour à Séville, lui qui a été formé là-bas. Donc, merci à Vanish. Et justement, ouais, Vanish pe dir, zot inn get sa speech fan de l'OL la. Donc, pour moi, c'est mari. Imrana Alverdy. Se li pe kas Dhorasoo pou PSG. Ah ouais. Ouais, li ti pe zwe laba, donk, Substitute, le film. Ouais. Vi ki l'OL inn gagn bate dan bann fan la, inn met zot point of view kler devan bann player la. E sa ti formidab, mo panse bien boukou klib bizin fer sa. Ouais, definitivman, definitivman pou mwa. Ah, to rate pou li sa point of view la, la. Hein? Hein? POV la, la, to rate pou li sa la. Non, me ti konn dir POV. Non, me mo gagn linpresion, mem, mo kone ki to fer alizion, me mo gagn linpresion, mem boukou dimoun pa kone mem ki ve dir, ki ve dir point of view. Ki ve dir pov, to konpran? Tou sa, ki sa kategori la, pov? Mwa, mo ti konn dir POV, kler. Dimoun pov ki bann fim zanfan mizer. Avanish, ki ti dir, Mustafi ti pou gagn rin, se sa. Mustafi, frer, mari lontan atann sa. Ouais, Mustafi, to fer mwa gagn suspect, blood, he's suspect. To fer mwa gagn PTSD. Mustafi, ouais, match la ti retransmi, Arsenal United ti retransmi lor Sky Sports. Kom pundit, y avait Gary Neville o komanter avek Peter Drury, Mike Dean osi ti lor mikro. Epi dan studio, to ti ena... Mais Mike Dean, il est toujours actif? Non, Mike Dean est retired, il est dans chose, dans Association des arbitres. Avec Howard Webb, voilà. E dan, mo ti dir si Ferguson lor sa board la. Wi, atann, se bon. Non, li lor sa board arbitraz la, li. Li bos sa. Li bos sa, parski a se lepok, pena enn larbit ki ti kapav dir li, pou donn zis 2 minit la, li dir non, 5 minit. Li dir mari kontan, se vit, vit. E dan studio, ti ena Michael Richards, Roy Keane, ankor Redknapp, si mo pa tronp mwa. E kan zot inn fini match la, zot ti pe sorti, enn fan inn vini headbutt Roy Keane. Headbutt Roy Keane? Ouais. Sorry, c'est parce que c'est super chiant le micro, moi, et puis que, voilà. Ouais, c'est, ouais, parce que, non, parce que ça bouge comme ça à chaque fois. Ah, mais donne-moi. Non, c'est bon, correct. Donc là, tu m'entends bien? Ouais, ouais. Ouais, donk, inn bien, inn donn li enn headbutt. E Roy Keane n'a pas répondu, inn zis separe, se mwa, bann... Non, inn donn kisannla enn headbutt? Le fan a donn enn headbutt a Roy Keane. Ok. Inn donn enn headbutt. Mais kote li sorti? Tu sais, quand tu sors depuis studio, depi Real dan to loto, ok, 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 ok. Boug la inn vini, enn bizin fan Arsenal, inn sou, bizin kout headbutt. Ok, non, fek la, la, la? Ouais, ouais, ouais. En vrai? Yeah, yeah. What? Lerla, so, il y a une vidéo online de 2-3 secondes, hein, que to trouv bann la amenn li dan enn hospitality lodge, kot to trouv Michael Richards inn trap zwe la koumsa, inn trap fan la koumsa. Fan la koumsa, ouais. Sinp tou, apre sa koupe. Donk, there's an investigation, tansio, enn zafer koumsa, me they will be clean, sa se sir. Ta dwa rod lager, Roy Keane, dernie dimoun. Dan studio Sky Sports, bann la ferm laport. Ouais, trankil, trankil. Roy Keane ek Michael Richards andan, retrous lamas, frer. Non, me la, telefonn Rio Ferdinand osi, to konpran? Telefonn Rio Ferdinand. Ouais, ouais, Rio borde. Pas enn, avoy enn ti mesaz, Kante, dir, where are you? Li ti fer inpe mwa labox, non, Rio? Li ti fer inpe mwa labox. Ouais, ouais, ti fer labox. Ti gagn Rooney isi, desann, ouais. E li gagn inpe bad buzz dan United la, ouais. Enn telefonn Stam. Yap, Stam. Yo, bro, where are you? Yap, man. Yap, kot twa, yap. Yap. E de dernie news, se Onana, who's coming out of retirement to rejoin. Avanish, se parski tank Webb lor bor Ferguson, ti sa. Mo fer blag, mo fer blag la avan twa. E Onana comes out of retirement pou dispite la Coupe d'Afrique des Nations avek Cameroun. Epi, dernie news, je crois en janvier, je crois. An fet, li ti gagn lager avek so coach. Avek so coach, ki est, kouma sa apel, Rigobert Song, non? Rigobert Song, ouais. Ti gagn lager, ti gagn lager, li, non? Non, parski li ti dir ki li tro pran risk. Li ti pe kritik Rigobert Song, so bann soz pandan Coupe du Monde. Pandan Coupe du Monde. Ouais, ouais, lerla ti retourn Inter, ouais. Me apre, li ti bann enn lepok dan football akoz dopaz, pa gete. Onana? Ouais. Donk, ti ena enn case lor li. Wi. Mo pa kone si dopaz ou betting. Arsenal ti interese ar li, me apre ti gagn sa zafer dopaz la, li ti ankor Ajax la. Ouais. La, ti, ouais. Mo pa kone si dopaz oubien. Enn trik, non, li refiz fer enn tes. Ouais. Sa ki, sa li ti gagn suspansion. Se sa. Mo inn fim enn zafer laba. Non, pa arive, Sakho ti ena problem avek Liverpool. Akoz so Sakho, bann ti sispann li, enn match ase inportan, mo krwar ti final Europa tou, bann ti sispann Mamadou Sakho pou se pa ki sibstans, me lerla zot ena Kan zot fer plizier tes, zot realize ki bann sibstans la legal, se zis petet bann konbinezon la, li paret enpe bizar lor tes la. Se sa. Wi, sispann li, me sa inn ase gas so karyer, zis sa ti bout la, kot bann inn fang kaka. Anyway, sorry. E dernie news, se Palhinha. Mamadou Sakho, frer. Se Palhinha, le zwer de Fulham, ki ete parti, ki deve join Bayern Munich, ki inn al dan board Bayern Munich, ki finalman Bayern Munich inn fane lor bann paperwork, finalman li la pa pu sign a tan. Donk, li la dû retourne, me li finn fer enn post lor Instagram kot li remersie bann dirizan Bayern Munich pou the hospitality. E it's not, sete enpe bizar son apology, son statement, li dir, "Mersi Bayern", li pe tag bann Bayern, tout zafer, "for the hospitality, we will make it work next time." A okenn moman, li pe dir bann zafer, andire, "Now, full on concentration with Fulham", tout zafer, to trouve. Donk, ah, Fulham, Palhinha. Sorry, excusez-moi. Palhinha, le zwer de Fulham. Sa ki ti met gro kot Arsenal semenn dernie. Bayern, frer. Fini arive laba, apre ti ena enn video kot li pe sorti depi bann biro Bayern, parski le trik se pa konkretize. Ebe sa. Epi, quiz. Quiz, se fasil azordi. Mo fer li fasil. Mo fer li fasil. Zot tou le bizin gagn sa. Se mem bann fans, bann internaut bizin gagn sa. Se, mo gard li dan, to pe met repons la devan. Mo gard li. Zis donn mwa, si zot ena repons la, zis donn mwa linisial. Se enn kestion an de parti. Ok. Je reste dans le thème United Arsenal. En 2005, ti ena enn match Anfield, ki, Anfield, enn match Highbury. Ok. Le match, score final ete parti 4-2 ant Arsenal e United. John O'Shea ti met enn goal offside, et cetera. Me, we call it the Battle of Highbury. E apre le match, enn zwer inn avoy enn pizza lor Sir Alex Ferguson. Eski zot kapav dir mwa, bon, ant vous deux, linisial, zot bann internaut, zot donn mwa le nom du joueur. Mo rapel la, zot donn mwa le initial. Mo kone, mo kone kisannla. Mais comment on a su que c'était ce joueur-là ? Ouais, li mem. Sa mem sa ve dir ? Tu as la réponse ? Ouais. C'est quoi ? Serpent, ouais, CF. Center forward. Center forward. Serpent. C'est le serpent qui est chaud. Maintenant, est-ce que vous savez comment on a su que c'était lui ? Mo inn poz enn kestion dan enn emision fransez. Tu as ça, mais avant ça, ça a été confirmé par une autre façon. Ça, c'était la version officielle, lui, il révèle. Ouais. Mais il y a un autre joueur qui a révélé ça dans son livre. Ah, ok, ok. Quel joueur ? C'est un joueur Arsenal, à l'époque, hein. À l'époque. Allez, je donne un indice. Ouais, il est gaucher, il est gaucher. Edu. Il est très famous, il est très famous. Mais ne l'associe pas avec Arsenal, associe-le plutôt avec une autre équipe. Nasr. Associe-le avec une équipe qui joue en bleu. Samir ? Non. Il est gaucher, il est gaucher. Ouais, Samir, c'est droitier. Il est gaucher, il est bleu, bleu foncé. Oh. Bleu foncé. Giroud ? Non, ah, c'est même équipe, mais ouais, Chelsea. C'est qui, Arsenal, non, mais Fabregas. Fabregas qui a fait ça, mais un autre joueur qui jouait à Arsenal à l'époque, maintenant, après, il est parti Chelsea. C'est lui qui a révélé dans le livre. Ashley Cole, ti fini kite. Ki lot tata ? The most famous one. Ashley Cole ? Exactement. Non, mais mo dir, mo fek dir Ashley Cole, la. Tu as dit Ashley Cole, la ? Mo fek dir Ashley Cole, inn kite avan. Sorry, excuse-moi. Ouais, ah, j'ai pas, tu as dit ça tellement doucement. Désolé. Mais c'est Ashley Cole. Ashley Cole, tu peux jouer à l'époque. Ouais, ok. 2005. C'est en 2006 qu'il est parti joindre Arsenal. J'ai l'impression qu'il a une saison, Arsenal. Non, 2007, il est parti, la trêve hivernale 2006, là, il est parti Chelsea. Fabregas. Cavani, Fabregas direct. Fabregas direct. Cavani, ouais, ouais. Pa kapav manz li. Pa kapav manz twa, Cavani. Enn zour to vinn la, to pran mo plas. Prochain fixture, allez, nou dir enn kou, ouais. Et donc, à 15h30, Wolves contre Liverpool. Score, les gars ? Liverpool win. Liverpool win 2 à 1. 2-0 pou mwa. Mo panse osi. Mo panse li pou inpe pli konfortab pou mwa, parski Wolves pa terib, pa tre, tre top, me zot bizin show up la. Mais je pense pas que c'est le match qu'ils vont show up, définitivement pas. Et ensuite, tu as les matchs de 18h, kote gagn Aston Villa, Crystal Palace. Villa win. Villa. Bon, mo panse li kapav enn match draw, parski Crystal Palace osi pe montre enn de zafer ase interesan. Crystal Palace, inn tienn manze Wolves. Ouais. Palace inn rob Holding. Me Aston Villa kanmem inn fer enn defet e mo panse li pou anvi. Ah, Villa est fort at home. Ouais, à domicile, ils sont bons. Donk, answit, to gagn Fulham kont Luton. Fulham win. Fulham, football ki pe zwe, pou mwa, pena okenn dout, mwa, isi. E answit, to gagn match enn pe pli konplike, United kont Brighton. United win. Ouh, enn pe la bet nwar de United se dernie tan, Brighton. Se vre, Brighton, me Brighton enn pe la bet nwar de pa mal de de tou, de Arsenal. Non, definitivman, definitivman, me United, pou mwa osi, mo panse li pou gagne. Mo pou al pou Man United, vi ki Brighton bizin tonbe. Mo panse United, se sa le match referans pou United, kot li pou gagne. Lane dernie, se te koumsa, zot inn gagne, apre sa period, sa trwa defet koumansman, avan la trev internasional, apre zot inn gagne, apre. Enn pe pli separe, on va dir, kot nou fer, se mitize, alon dir, nou fer, setadir, konbien match nou zwe? De viktwar, de defet. De, kat la, katriem match sa. De viktwar, de defet. De viktwar, de defet. E de defet, se de away. 6 pwin sur 12. De top 6. Ouais, de top 6, so de top 8. Not too bad. Mais vous êtes obligé de battre Brighton, non? E answit, to gagn Spurs kont Sheffield a 18 er. Form ki Spurs ete, Spurs, la form ki Spurs ete, win. E to gagn West Ham kont City a 18 er. Come on, Bowen. Donk, mo panse li enn match ase konplike. Ouais, West Ham, kanmem, pa mal. David Moyes. Me City, mo pa kone, City, li la, li, kouma dir, li chill net. Ouais, sa, e mem son antrener li la mezon. Ek mo realize, nou pa pe pas lor klasman ditou. Ouais, ouais. Parski li telman early dan sezon. Ouais, parski tou lemonn, kat ekip ek 10 pwin. La prochaine chose, me City touzour premie, depi lane dernie, li premie, me non, to gagn de premie zourne kot ti premie, Brighton. Brighton. Parski li fer kanmem de gro skor, e answit City trankil, trankil. To vwa, City pa konplike, li zwe kat match, li gagn kat match. Sel lekip ki fer 4-0, kouma dir, invinki. Sheffield. Donk, sa. E answit, Newcastle kont Brentford a 20 er 30. Nations League. Ok, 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 ok. Mersi, Avanish. E Afrik pou CAF. Ok, interesan. Pou CAF mem. Diferan. Non, non, inn retourne. Coupe d'Afrique des Nations. Mersi, Avanish. Donk, mo espere Cameroun pa kalifie. Non, vre. Non, zanvie nou perdi li. Me apre, nou ena kanmem de keeper, de bon backup keeper. Se ki zot backup? Non, so inn ale, so inn ale. Dean Henderson inn ale. Dean Henderson inn ale. Inn ale, sa, to gagn Tom Heaton. To gagn, ayo, kouma, mo pa kapav prononse non, se enn Turk. Oh, ouais, sa goli. Ouais, ouais, mo kone sa. Pa Fenerbahçe. Galatasaray. Fenerbahçe. Fenerbahçe, non? Fenerbahçe, ouais, ouais. Fenerbahçe ou Fenerbahçe, ouais, Fenerbahçe. Fenerbahçe. Donk, e answit, nou pas o dimans 17 septam, kot gagn Bournemouth ki zwe Chelsea a 17 er. Mo panse Chelsea bizin leve. Panse Bournemouth win. Ouais. Mo panse Chelsea pou gagn so match. Mwa non. Solanke pou met enn gol. Dominic. Dominic Solanke. E answit, to gagn a 19 er 30, Everton kont Arsenal. Kot Everton pou gagne, e se Dominic Calvert-Lewin. Kot li sorti, la logique veut, la logique dit que ça va être un draw. Moi, la logique, c'est Arsenal pa'nn gagn kont Everton, mo krwar, depi trwa sezon, mo krwar. Enn draw, me mo mari anvi Arsenal gagne konfortableman. Mo panse enn draw, sa match la. Parski se telman difisil, Everton. Ouais, mo panse Everton bizin lev enn kout la. Ouais. E pi se mem pa enn draw, se bat Arsenal. An plis, le match a 19 er 30, dimans. Ouais. 19 er 30, bann move match, sa. Bann match kot zot tou leve. La, tou leve lindi, to mood inn gate akoz enn Me lindi, si to mood, parski to mood pou gate dimans la. Enn alesan. Enn alesan Nottingham Forest Burnley. Wow. A 22 er 45. Monday Night Football. Pou pa sakrifie somey tou sa la. Me to kapav tir to fristrasion, sa match la, kot, pa de problem. Kot zisteman. Non, defi, mwa osi parey, mwa osi mo pe tir li. Mwa, enn sans, mo pena okenn, enn sel, mo pe tir Chelsea osi, mo pe tir TAA, parski mo krwar li blese. Tre ser osi, hein. Ouais, e avek sa de transfer la, mo krwar mo kapav fer bann zafer ase interesan. Ben, c'est l'expert fantasy. Et puis c'est tout. Voilà, j'espère que c'est fini, les amis. Mo espere zot dine inn bien pase, zot manz inpe diri frir, rice. Non, c'était bon. Nou profit, la, semenn dernie, zot inn bien pran sa, mwa. Kan inn pran sa? Semenn dernie? Ouais, ti fer draw, ti fer draw. Eh, draw, draw, zot tou de ekip ti gagne. Ki sa? Non, me la, la, pa vre, ti se, sa, Non, it was a nice. Sakenn so tour, bro. Ouais, sakenn so tour. Otan profite parski sa fer de moman ke United pa ti, ouais, an fet, ti pe bien, ouais, Avanes pe dir Trippier osi, mo'nn bien desi ar li, pa pe gagn pwin ar li. Ouais. Me mo panse se a limaz de Newcastle ki inn mal rant dan so sezon, ki pe gagn difikilte. Alor ki so milie terin vinn pli for, mo pa kone kouma. Ouais, petet le, so paret pli feb ki lane dernie. Ouais. Petet, je sais pas. Petet le, ouais, la, petet, nou ti pe dir ki Saint-Maximin, bann la ti fini ranplase. Petet se sa osi le issue, aster ki nou pe trouv li inpe plis. Bliye, bliye ki nepli la. To gagn kanmem Isak ki koumans met gol, li koumans son sezon, e la, li pa pe skore ditou. La, Wilson ki met, donk, imazine. Donk, ek la, si nou koumans zwe Ligue des Champions, ouais. Sa, se enn lot challenge ankor. Se enn lot etap, dan le group de la mort, an plis. Donk, Lem, sa sezon lem, to kone Newcastle sorti premie dan sa group la. Sa, man. Se mwa li pe ramas enn beze dan la dan Premier League, ouais. Se mwa li pe li zwe bien dan Champions League. Parey kouma Liverpool ti gagne an 2006, parey. Ti sort sinkiem, ouais, ouais. Non, me nou pa ti pe kas dan Champions League. Mem nou gagn Champions League la, nou pa ti pe kas. Gol fantom, tou, non? Bann gol fantom, ouais, ouais. 2000? 2005. 2005. Oh, 2005, ouais. Gol fantom, bann gol fantom, tou. Luis Garcia. Sinon, dalo kote inn arive. Dalo, Dilolo Breton, sa fer, li glise. Li glise, ale. Dalolo Breton. Dalo, Dalolo Breton. Dalolo, Dalolo, ale, to gagn to tit pou demin. To tit pou set semenn, Dalolo Breton. Donk, e vwala, lezami. Mersi. C'est la fin de cette émission. Mersi boukou, zot ti ar nou, zot inn partisipe. Fer mari plezir, antouka. Mo espere lasemenn dapre, nou rezwenn avek otan langouman, otan pasion, otan lenerzi, parski fransman, kan nou trouv zot komant, nou, nou gagn lenerzi isi, sa fer nou mari plezir. Mersi boukou, Brian. Mersi. Pa trap to lame, mwa. Li pran sa apre, non, tu fais Raymond Domenech avec moi. Li pran sa apre, se, hein? Nou fer konte, nou fer konte Tuchel. Tuchel la. To gagn to thumbnail. Donc, rappelle-nous, on peut nous écouter, nous voir, s'il te plaît. Écoute, nous, on est à Quatre-Bornes. L'adresse, c'est avenue Latin. Non, manti, nou pa par la, manti, nou pa res Moris, nou pa res la. Non, manti, se fo. Me an gro, to gagn nou an version live deza tou le lindi a 20 heures. Dakor, la, hein? Sur Facebook. Mwa, sur Facebook Live. Ki pe cheke anba. Ok. Mo trouv enn trou ki ti trouve dan sa konsol la. Oh, ok. Mo pa kone ki li fer. Ti apel enn ti balon. Non, me, écoute, mo repet li, nou an live tou le lindi a 20 heures. Donk, zot kapav vini partisipe, komant, nou pou reponn zot bann komanter. Si zot ena kit zafer, kritik, par rapor au foot, par rapor a lemision, par rapor a la politik. Non, manti, la politik, on joue pas avec ça. Non, me manti, seriezman, seriezman, nou an live le lindi e answit, to regagn version video lor YouTube avek bann cut, trim, kot Brian inn zoure tousala koumansman. Donk vwala, to ena li lor YouTube osi, lamem zafer. E answit, to gagn nou an version audio lor Spotify, Deezer, Google Podcast, Apple Podcast. E vwala inpe kot to kapav trouv nou. Thank you. Right. Sinon, merci beaucoup, Brian. Merci. Merci, Shane. Dans 2 semaines. Merci tout le monde. Et on se voit dans 2 semaines. Allez, ciao. Bye bye, les amis.